Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngakla ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Zogam le Zomi nangte a dingin. Zui in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam lai tua lenna gam nun bang in nuam e. Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, hello, hello. Tang bang dam maw Zomi? Tang bang dam maw Zomi? Khai, khai, khai. I dam tek hiam maw Zomite? Tuni takin ah Pasian hong hehpihna le Pasian hong kepna tawh maban khat ahi Zogam phuh nadingin ah, online fund zonna, 1 million fund zonna maban zom thei kik dingin ah Topa'n cidam takin ah masuan hong honsak kik ahih manin, cidamna, mapaina, daupaina hong pia Topa tungah nakpi takin ah lungdam mahmahna pulak masa hang. Tua mah bangin ah leitung kiuli a om, sim le mal a om Zomite i dam tek hiam maw? Zingthawh a nuam tek hiam maw? Sun hunte i zat a nuam tek hiam maw? Tuni ko lam a dingin ah Saturday nitak hong hi in ah, Asia lam a dingin ah Nipi ni zingsang hong hi deih manin ah, sun hunte, zan hunte i nuam takin ah i zang tek hiam maw ci-in ah masa in ah hong hopih ung ei. Tuni tak hih maban i zopna ding sungah Pasian hong hehpihna tawh Zomite sungah mipil misiam, US gambup level dongah Pasian in ah numei lamah hong zatsak ahi. Tuni takin ah thugen ding khat, Pasian in ah hun pha hong pia ahih manin ah, tuni in ah i thu i la hong limci mahmah ding hi cih a masa in ah pulak nuam hang in. Tua ahih manin ah na share nai lote na share sak un la, comment tawh ahi zongin ah, a hoih nono tawh tha kipia ni. Tua mah bangin ah gam le lei in a veina tawh nasepna kipiakkhiatna volunteer nasep ahih manin ah tuni in ah, hih a diakin ah fundraising committee sungah hong kihel in ah pilna siamnate sik loin i mi sate itna tawh veina tawh a pilna siamnate hong zangkhia i siate i siamahte tungah zong nakpi takin ah lungdam hang in. Tua bangmah in ah committee member khempeuh, tangmi palai khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam bek tham loin ah, mipi a dingin ah nuam takin ah et theih ding le nuam takin ah ngaih theih dingin ah media hong sepsak media team te tungah zong nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna kiko hang ei. A masa in ah kei mimal mahmah in ah ka lungdamna le Pasian hong kepna khat teci pang kheukhau nuam ing in ah, no a dingin ah thupi na sa kei zong un ah, kei a dingin ah thupi sa mahmah ka hih manin ah, den in ah mawtaw zi le tate vahna panin ah haihui paina ah mawtaw taya kitam in ah kamsia in ah hun cing hi leh a simang thei ding nuntakna hi ta leh Pasian in ah hong it mahmah, hong cing mahmah ahih manin ah haksatna tampi lak panin ah i nuntakna Pasian in hong kem in ah haksatna om het lo, lauhuaina tampi lak panin ah hong honkhia bek tham loin ah maban khat ahi online nasepnate maban zom thei dingin ah Topa in ah nuntaknate hong hoihsak in ah thupha hong pia ahih manin ah ka it Zomite tungah tua ka lungdamna, Pasian tungah ka lungdamna zong Topa mai-ah a pulak hi ing ei. Tua mah bangin ah i nuntakna hong kem den i biak Pasian tungah lungdam nisimin ah i koh ding om den ahih manin ah tua zong Topa tungah lungdam ko den ding hi hang cih a masa in ah tha kipia nuam le cidam in ah zing i thawh keukheuna khawng ahi zongin ah pongman in ah zunbuk tuibuk khawng i pai theihna pen Pasian hong hehpihna thupha a thakin ah phawk siam tek dingin ah tuni in ah Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen lo. Kai le lungdam mahmah hang in ah tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh i maban kizom toto theihna bang baih zongin ah, Kawlgam Zogam sung mah i veina le i lainatna tawh nasepna ahih manin ah tuni in ah Zogam thu mah zong gen leng zaknop kisa in ah, ei a pen Zomi sung nasepna minam khat, Zogam sung nasepna ahih manin ah news tuamtuam update ding leitungah tampi tak om kha ding. Ahi zongin ah i nasepna pen Zogam le Zomite ding nasepna ahih manin ah Zogam thu bek mah kigen, Zomite itna veina lainatna tawh kigenkhia thu le late zong tuni in ah limtak mah in ah na na share sak un la, na ngaihsak un la, tha na piaksak tangtang un cih thakin ah kihanthawn nuam hang in. Tuni takin ah i 1 million project pen nitak 66na hong hi ta in ah. I Zogam Cialpi ahi ding ahi le pen nitak 116na hong hi ta maw? Tuni ciang dong thaman leitung lamah muh thei ding, ngah thei ding om het ta kei leh tuni in ah diakdiakin ah seppi lawm le gual le sia siamahte tungah zong lungke het lo in ah, thasial het lo in ah ni 100 val hong dinpih tinten committee member-te ta leh hih fundraising ah dena i gen mah bangin ah thugenna hong nei, minam itna tawh khial kha khempeuh pen mi hampha le lungdam huai mahmah thu hi cih a masa in ah pulak nuam hangin, tuni takin ah nitak 116na ciang dong Topa in hong kalsuanpih suak ahih manin ah Topa tungah lungdam mahmah hang ei. Tua mah bangin ah mipi tha hong pia le hong makaih, hong kalsuanpih den, hong tawsawn den mipite tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. A share nai lo peuhmah in na share sak ziazia vo guai. Hello, hello, hello. Tuni pen i gen bangmah in ah siamah donhuai tung panin ah thumanpha tampi tak za ding i hih manin ah a share nai lote na na share sak vo maw? In tulaitak Pasian hong hehpihna tawh Zogam sungah gal le sa vai a bangmah buaina om kei. Tu ciangciang maban limci takin a kizomto theina training, siamsin thakte zong limci tak mah in ah maban zomto uh. Pasian in ah hun pha hong piak a le Christmas ma in zong training zawhna pawi kinei nuam ahih manin ah tua ding zong a kuamah tekin a thungetna phawng hi cih hih lai mun pan hong tangko ung in. Mipite pankhopna le mipite thapiakna mah tawh mawtaw pi nih bang van zat ding na le niten puansilh ahi zongin ah, saili tang ahi zongin ah van hong tung zizia ahih manin zong tua zong mipite a piakhia khempeuhte tungah lungdamna kiko phapha hang ei. Tua kawm mah in ah i 1 million project sungah zong sum le pai, tha le ngal tawh mai pan ding zong mangngilh kei ni in. GoFundMe ah hi zongin ah, i Zelle number te hi zongin ah mangngilh kei ni. Bek tham lo in ah i lucky draw te a kipanin ah, tua ciangin ah hih 1 million project le deih, project man le deih taka active taka i kalsuan nading ahi i ZNV zong a kuamah peuh hong lut nai lo khempeuh manlang thei penpen hong lut ziahziah un cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. ZPCC nasepna le Zogam Movement masuan zong hong limci to semsem in ah, a diakdiakin ah Kawlgam nainganzi sungah thupi mahmah hi. Ei tha tawh bangmah kizo lo, kithahat zo lo ahih manin ah Mahameih Alliance lam zong nasia takin a na kisem in ah, tulaitakin Zo makaite in ah a kisam bangin ah na sem to ziahziah in ah, tua bang danin ah a kikalsuan to ziahziah ahih manin ah thangah huai mahmah le a lawp huai mahmah thu ahih manin ah tua zong a tomin ah kihawmsawn nuam hangin, hun saupi hong la kei ning in ah thu lamah dim takin ah lut nuam zaw ahih manin ah tuni in ah hih pen a masa in ah fund zonna, Zogam phuh nading ah fund zonna ahih manin tua i fund zonna thulu mangngilh het lo in ah sum le pai i pan thei bangin ah i piakkhiat ding cih a masa in ah kithum nuam hangin. Tu in ah tuni tak ahi, tuni tak in ah hih lai ah nena ka gen pak mah bangin ah Pasian in ah Zomite hong lamsang mahmah in ah thupha hong pia mahmah in ah ei Zomi sung ciang hi mai lo in ah a diakdiakin ah tulaitakin ah US gam bup ah, US gam level in ah numei lampang ah Pasian in ah pilna hong piaksak ahi hih lai ah tunung October kha sung i a mawng khat in ah CAEL conference ah thugen dia a kisam ngiat maw? Hih CAEL i cih pen college community maw? Kipawlna, US gambup college kipawlna sungah thugen dia a kisam hi ta ngial ahi ve, hih pen thuneu vet lo maw? Tua sungah conference ah thugen dia kisam ahi. Tu laitakin ah Siamah Donhuai hi in ah, tua ma in ah ka gen nop khat ah Siamah i cih tak ciangin ah nupi sa hi in ah, den ciangin ah lim sung khawng ah nungak peuh i sak het lo ding ci zong maw? In, i Zoom sungah kong gen zel mah bangin ah, a melhoih a ngaih bang Pu Hau Mung ci-in ah kong sap zel mah bangin ah Pu Hau Mung Angkawi maw? Pu Hau Mung Liapal bang ci nuam phial hang ei. Pu Hau Mung Innuainu ci diam ah. Hi in ah Pu Hau Mung van, Pu Hau Mung na, Pu Hau Mung lawmnu ahih manin ah, Den ciangin zong comment khawng ah zong pilvang mahmah un cih tua khat kitheisak hang ei. Den ciangin ah comment hoih lo khawng nong comment khak vua leh a nungah Pu Hau Mung in ah hong zandelh kha deih manin ah kidawm tek ni cih zong maw. A masa in ah a warning kipia nuam hang ei guai. Tak kheh Zomi na ci dih vo. Kai, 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 kai. Nuam ei, nuam ei. Kai le, tuni takin ah i thulu ding in ah tate adingin ah nu le pa mawhpuak hong hi ngiat ei maw. US gam ah bek hi kei, leitung bup ah tate adingin ah nu le pa mawhpuak cih pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah, tuni in ah hih thu pen Zomite adingin ah thu manpha, a diakdiakin ah US gambup college community sungah kipawlna lian mahmah sungah conference thugenpi dia a kisam hih lai-ah i siamah donhuai hi a, tu-in ah mipil misiamte mai-ah thugen hi taleh, tuni-in ah Zomite in ah, Zomite tungah ama i pilna theihnate hong hawm sawn dih, hong genkhia thei dih ahih manin ah Zomite nakpi takin ah hampha hi hang cih a masa in ah kitel ni. Tua ahih manin ah thu limtakin ah ngai ni in ah, a man tak ciangin ah hih lai-ah siamah Tawi Lun ahi zongin ah Pu KS Cin ahi zongin ah amau i dotnop bangbang zong amau zong a dong ding in ah na kiging dih uh hi. Tua ahih manin ah Pu KS Cin zong om, siamah Tawi Lun zong om, a hua panpih dih, a kitangsam bangin ah hong dinpih dih in amaute zong om hi. Tua ahih manin ah tuni i thu i la hong limci dih, hong manpha mahmah dih ahih manin ah a share nai lote in ah na na share un cih masa in ah hong thum nuam ing ei. Tawmvei minute 1 khawng en nih ni ei, share a tam nai hiam uh? Share 200 bang a phak kei le bel kei bel hunpi dihte ka sap a thadah pian liang ahi ve maw? Tua ahih ciangin na na share sak ziahziah leu cin a ki-ut hi maw? Tuni in ah gam le lei veina tawh i mipil i misiamte, papite pau in ah maitang singhawng belh liang mah in ah kicial kisam, kihopih in ah i mipil i misiamte i gam i lei a ding in ah a pilna siamnate hong genkhiat nadih, hong hopkhiat nadih a kisam tangtang ahih manin ah tuni in ah mipi lam panin zong limtak mah a i pan theihna share ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, pan in a lak dih pen mipi lam panin ah i thapiak theihna, i gam i lei i itna i lah theihna, tua khat nam khat zong ahih manin ah tua pen nakpi takin a thupi hi. A share nai lo khempeuh in na na share sak un la, tu-in ah siamah donhuai zahtakna tawh amah hun pia in amah gennop bangbang hun hong zang to dih in ah amah khutbenna tawh muak in ah, khutkawi khawng tum theite in tum in ah, khutbeng theite in khutbeng in ah otna tawh amah sam to ni guai, lungdam mahmah ing ei. Siamah donhuai, hun hong zang to ziahziah le suakta takin ah. Ei, lungdam ei le, hih banga mate, kicing zo het lo ding hi mah ta se leng mate, hih bangin ah hun nong piak uh lungdam ei maw. In tuni kikup ding, ci ding hi a mate, kup gen ding a thulu in ah bel, tate a dingin nu le pa i mawhpuak maw, tua hong tel ing. In ah tua sungah hih kong hawmkhiat nadingin pen nungin ah kei conference na pai in ah, tua conference mana mate CEO khat i tentan hong piakna ci ni mate, a thugennate hoih ka sak pawlkhat om in ah, tua teng hong hawmkhia ding hi maw. In ahi zongin ah amah tungah khunpiu chet ngen kha man lo ka hih manin ah amah min le amah i a company te bel hong gen kei ning maw. In ah amah i a thugenna sungah pen, amah i a thulu pen, thulu nga kong a genna lakah kong hopkhiat sawn ding pen a khangto lungsim cih thulu tawh a genna maw. Tua hong hawmkhia ning. In tua teng khempeuh kong gen ma in ah amah i a tangthu tomno maw, tomno hong gen nuam ing. Amah pen Spanish mate hi in ah Mexico pan ah a nu le a pa tawh hong paikhia hi in ah a gam it mahmah khat hi. Tua khit ciang amah zong pen CEO khat hi in ah siang gen mahmah ni, ci leng pen amah zong a hau mahmah khat hi maw. In hau mahmah napi in ah kiniamkhiat mahmah in ah, tua laitakin ah aman a thugen a kipat ma in ah a gen in bang hiam cih leh, kei hong en un mate, tuni ka puansilh in bangzah man dingin um na hi uh hiam ci in ah khat khit khat hong dong in ah, a tamzaw in ah 50, 100, 1000 a ci bangin om hi. Ahi zongin ah aman pen sum hau mahmah ahi hangin ah tuni ciang dong ka nuntakna sungah dollar 50 sang a tamzaw maw, dollar 50 nuaisiah bek puansilh pan ing hong ci e maw. Tua zong pen kei a dingah lamdang ka sak mahmah khat hi maw. In ah tua khit ciangin ah amah pen a nu le a pa pen Mangpau thei lo, Manglai thei lo hi na, a sih dong mah in ah Mangpau, Manglai thei lo ci ngiat maw. Ci ngiat ahih manin ah a nu le a pa in ah bang hong gen hiam cih leh, a nu le a pa in ah, amah a neu lai in ah a nu le a pa in ah, ken pen Mangpau sin siam zo lo ding ka hih manin ah, mete, nang pen ei i Spanish pau pen, mete, i ngeina pau pen nong sin kei leh ei nu ta pa ta kikal ah i kizopna om nawn lo ding hi, hong ci ngiat hi ci, mete. Tua hi ciangin aman zong amau i ngeina paute, a ngeinate uh a theih zawh nading ah pen hong hanciam in ah a nu le a pa in zong hong pantak ngiat hi maw. In a nu le a pa pen pilna nei lo, banah lai zong thei lo ahih mah banga, pau thei lo, lai thei lo ahih mah banga, tua laitakin ah amau i a nasepna pen ni khat thapai in ah a sep uh ciangin ah dollar 2 bek, mate, dollar pek 2 bek ngah hi ci. Tua dollar pek 2 tawh pen inn hoih lei zawh nading zong om lo in ah, mawtaw hoih lei zawh nading zong om lo hi ci. Apartment ah om in ah genthei mahmah in ah, a khangkhia khat hi maw. In ah amah i a nu le a pa le amah i tangthu tomno ci ni mete, amah i tangthu tomno tua teng tawh ci ning maw, hong gen ning in ah, hih sungah amah i a thugen mete, pawlkhat hoih ka sak mahmah khat ah bang hiam cih leh, a nu le a pa in ah a tawntung a zingsang a thawh sim le nitak a lup sim, a lup ma in ah a gen det kammal khat in ah bang hiam cih leh, kam tampi na pau sangin na nasepna tawh lak in ci ngiat maw. Tua hong gen den hi ci. Tua khit ciangin ah, a nihna ah bang gen hiam cih leh, leitung a ding khuavak na hih ma in ah, mete, na innkuan sung a ding, na minam a ding le na gam a dingin khuavak hi in ci. Tua pen zingsang ka lup ma le, zingsang ka thawh khit le nitak ka lup ma in ah tua pen hong gen den hi ci maw. Ahi hangin ah tua hong gente pen a khiatna ka tel loh hangin ah ka gol ciangin ah tua in pen ka lungsim pen hong puahpha hi ci mete. Tua hi in ah amah pen, amah i a gen khat ah, hoih etteh huai ka sak mahmah khat zong bang hiam cih leh, CEO khat, mihau khat ka hih man ah a kipak ka hi kei a ci mete. Ka nu le ka pa i hong piak itna, hun hong piakna le hong thuhilhnate hangah kipak ing ci ngiat dei maw. Tua pen kei bang bel etteh huai a sa hi maw, aman a genna bang gen lai hiam cih leh, ka nu le ka pa pen mi a dingin ah, mihai khat hi kha mah ding hi ci. Ahi zongin ah ka nu le ka pa pen leitungah kei a dingin ah mipil mahmah hi a, lam hong lak aksite hi ci ngiat dei maw. Lam hong lak aksite hi ci ngiat dei maw. In tua sungah amah i thugenna pawlkhatna ah bang hiam cih leh, a nu le a pa in ah a pattah lai, a pattah kipat a, a kipat in ah amah pen kum 2 bek pha pan hi ci. Tua laitakin ah, kihoihsak mahmah mete ka hih hangin ah ka nu le ka pan bangmah hong leisak zo lo ahih manin ah, ka nute, ka nu le ka pa in ah ka neu a kipan koi bangah hong pantah hiam cih leh, kizep kipuah dan tawh hong pantah het lo hi ci. Ahi zongin ah siangtho dan tawh hong pantah hi ci. Ka nu in ah bang hong gen den hiam cih leh, hih kizep kipuahna in ah nang i na khantohna hong susia kha ding hi, hong ci ci maw. Tua khit ciang a nihna ah, nikhoih puanhoih tawh hong pattah het lo in ah, etlawm le kilawm taka a munmun ah maw, puansilh le siangtho taka a silh thei ding dan tawh hong pantah ngiat hi ci. Gentehna in ah biakinn sung om zia, biakinn ka pai ding ciangin ah ka nikten ka puansilh zia, numei na hih manin ah awm kidawksa mete, tawh kidawk dekdek hiangsa in ah puan hong silh lecin, nang pen mite i mit a nawngkaisak, mite i lungsim a nawngkaisak hi khat hong piang ding na hih manin ah nang pen Antichrist hi ding hi teh hong ci ngiat hi ci mete. Bangzah takin um ing na ci zongin ah na puansilh na nikten in ah na upna pen hong lakkhia hi, hong ci ngiat ci maw. Tua khit ciang a thumna ah ngeina le upna mete, Christian ahi mah bangah amau i a ngeinate le a upnate a khahsuah het loh nadingin ah a nu le a pa in ah kal khat in khat vei ta a ngeinate uh tangthu bangin gen in ah, a inn lama a nuntak zia, a gamvua a om lai-a a nuntak zia, a genthei a haksat zia, a nu le a pa uh a inn ah a pattah zia, a nu le a pa uh a it zia, a pi a pu uh a kep zia, amau unau sungah ki-it zia cihte pen tangthu bangin hong gen in ah, kha khat khat vei ngeina puan tawh hong kikhawmsak hi ci. Tua in ah nang pen Mangkang gamah na om zongin ah mete, USA na om hangin ah nang pen na minam, Spanish minam mete, Spanish na hihna pen, Mexico minam na hihna pen kilaih thei lo ahih manin ah mete, ci-in ah, kha khat khat vei ka minam puan tawh hong kikhawmsak ngiat hi ci maw. Tua khit ciangin ah na paipaina ah khuavak hi in ong ci ngiat hi ci gentehna in ah innkuan sungah mete, tua khit ciang minam sungah, tua khit ciang gam a dingin ah khuavak hi ngiat in ci-in ah ong hilh hi ci mete. Ahi zongin ah amah pen nungak no hi ta in ah, lawm le gual zong eng mete, nikten puansilh ahi zong lawm le gual zong a en tak ciangin ah khatvei ni khat a nu le a pa kiangah complain mete. Ci mai ni. Va complain in ah tua in ah aman bang gen hiam cih leh a nu le a pa kiangah, zawng kisa lua mete. Zong gen thei kisa lua, maizum zong kisa ahih ciangin a nu le a pa kiangah, ka nu aw, nu le pa aw, ka lawmte in zong ei mah tawh kibang a mete, kumpi tung panin ah amau huhnate la a, huhnate ne a, huhnate zang a, tuate tawh amau meh lim nono, an lim nono lei uh a, tua ciangin ah a sum a paite ong khol zawh teng tawh amau mawtaw khong inn khong ong lei uh hi nu aw, bang dinga en tuate hih lo i hi hiam ci-in ah ka gen tak ciangin ah ka nu le ka pa in pen ong tai ding sa ka lau mahmah, ong tai het lo in ah ong nuihsan in ah, ka tanu aw, ei tuni tak pen i kiho lim mahmah hun ding pen nang ong pankhia lian ci, lungdam ing ei ci teng tawh, ka nu le ka pa in ah ka khut ong len ngiat in ah, nang zawng kisa lua na hiam ci-in ah ka nu le ka pa in ah nui siusiau a ong dong hi ci mete. In ken zong yu ta, bang ci dia, thuman tak mah in ah mete, zawng kisa mah ing, ka lawmte nik le puan zong eng ing mete, ka lawmte i nek dan, ka lawmte i om dan zong eng ing, eng ing, ka lawmte pen hausa ing ka cih tak ciangin ah ka nu le ka pa in bang ong gen hiam cih leh, nang pen a zawng na hi kei a, a hau na hi a, na lawmte pen a zawng hi zaw hi ci ci. Ahi hangin ah a khiatna pen ka tel thei kei ci mete. Ahi zongin ah ka nu le ka pa kiangin ah bang dinga mete ka lawmte nikten puansilh a hoihte khong zong silh a, ken silh zo lo napi in kei pen bang dinga mi hau ong ci na hiam nu aw ka cih tak ciangin ah ka nu in pen bang ong gen hiam cih leh, nang kumpi panin ah huhna bangmah na het lo na hih manin ah nang hau hi teh, na nu le na pa zong hau hi ung, ong ci ci maw. In ah bang hang hiam cih leh ko nu le pa in tua huhnate na lamen in mete, ko tungah ka ngah ding bek uh na lam en le ung, ko i phattuam nading bek na lam en le ung, nang i na nuntakna na khantohna khang khat mete ong kaisuk tawh kibang hi ci. Maw, tua hi ciangin aman pen tua panin ah ka nu le ka pa tungah ka hawmthawhnate, Mangpau thei lo, Manglai thei lo ci a mete, ka hawmthawhna, ka khasiatna teng khempeuh bei in ah tua panin ah ka lungsim khat pen ong thaksuah hi ci mete. Nang pen mi kumpi tung pana mete huhna a ne ding na hi kei a maw, nang pen kumpite tungah huhna a pia kik ding na hi. Bang dinga mete nang mihau khat in ah mete, kumpite tung panin ah huhna lamen lai ding na hiam ci-in ah ka nu in ah nui maitai siusiau taka ong gen ngiat hi ci maw. In tua ciangin aman pen bang, tua panin ah bang ka ngaihsun hiam cih leh, amah ka nu tungah ka dong ci maw. Tua hi leh nu aw, kei bangci kalsuan ding ka hiam ka cih leh ka nu in ah, ei innkuan pen huhna mete, huhna ne le hang i gam ahi Mexico tawh, tun tu laitak i tenna ahi US gam bangci huh zo ding i hi hiam? Bangci bangin ah khuavak hi zo ding na hiam? Ong ci ngiat hi ci mete. Tua ciang nang pen khuavak dinga Pasian kiangah thu ka nget uh ahih mah bangin ah, nang khuavak na hih nadingin ah ko na nu na pa pen khuavak ka hih masak kul hi ong ci ci maw. Tua hi ciangin ah ka nu le ka pa in ah mete na khempeuh pen kimawk ngah lo a sepkhiat ngiatngiatna tawh mete, thatang sana sepkhiat ngiatngiatna in a manphatna pen ka nu le ka pa in ong telsak ci maw. Ong telsak hi ci ngiat e maw. Tua khit ciangin ah amah zong tua tengin ah a lungsim khelsak ahih mah banga na ong semin, a boihte ong ngah in na ong sep tak ciangin ah aman a minamte huhnopna lungsim ong nei ta mate. A minamte huhnopna lungsim ong nei ciangin ah a minamte i phattuam nadingin ah zum ong hong maw. Zum ong hon tak ciangin ah, a minamte pen pau thei lo, lai thei lo, a nu le a pa mah bang ahih ciangin ah, haksatna tampi tak a kan tak ciangin pen aman haisa lua mate, a mipite hawm, a mipihte hawmthawh luan a om lai, om in ah a nu le a pa kiangah, nu aw, hih ka nasep pen sem nawn lo ding hing, ka lungkia lua hi maw. Bang hang hiam cih leh i mipihte pen hai lua mahmah in ah, hawmthawh lua mahmah ing, ka lungkia lua hi ci-in ah ka gen leuleu leh ka nu le ka pa in ah ong nuihsan in ah bang ong gen hiam cih leh, nang na mipihte mate, na minamte hai na sak leh nang pen Mexico mate, Mexican minam hing kici kei in. nang pen minam nei lo na hi hi maw? Ong ci ngiat hi ci e. Bang hang hiam cih leh a minam a it, a minam a it khat, khuavak ahi ding khat in pen a minamte i a haina mate, a kicin lohnate sel a siam in ah, huai in ah, gum in ah, bangci dei a, pahtawi in ah lamto hi ci e maw? In kei na ko na nu le na pa tungah mate nong complain sangin ah mate, ai kei leh i mipihte tungah na hawmthawhnate na gen sangin ah amau a dinga dingkhia inla, na nasep khawl kenla, na zum pai, na zum pen zong khak kei inla, dingto inla, na semkhia in, amau a dinga phattuamna a ngah nading na khat semkhia in ong ci hi ci. Tua ciangin ah ka nu le ka pan bang ong gen hiam cih leh amau pen, bangci dei a, tansin a sem mate, pau thei lo, lai thei lote pen amau hun lai ahih leh bookshop khawng i note khawng bek a nasep ngah ahi ci e maw? In tua laitakin ah ko na nu le na pa pen bookshop bek mate, i note bek in ka om nau pen ko pen kipak mahmah hi ung ci. Bang hang hiam cih leh book ka sawp khit ciangin ah ka boss te in na book sawpna a siang hiam mate, a tui na dawn ngam diam ong ci leh pen ko na nu le na pa in ah ka book sawpna tui uh mate, bangci leh ka tansi ka bawl khitna tua siang lua hi ci a gen nopna maw? Tua pen a tui zong pen a dawn ngam kik ding hi ung ci in ah cihtakna mate, nasep khat peuh i sepna cihtakna pen ka nu le ka pa in ah ong lak ngiat hi ci e maw? Tua mah bangin ah dingkhia in ah minamte a, na minamte i phattuam nading tampi sem in ong ci keng ci mate. Khat bek sem in, khat sem in, tua hi leh na lampi ding ong kihong to ding hi ong ci ci e maw? Tua nasepna pen ko book tui ka dawn ngam mah bangin na dawn ngam ding hi ta hen, hong ci ngiat ci e maw? Tua in pen minthan nadingin sem kei inla mate, minthan nop nadingin sem kei inla, mite i ong pahtawi nadingin a sem hi kei inla mate, nang Pasian na sem bangin mate, kingaihsun inla, na Khristian hihna pen hih munah mite tungah nang a lak ding hi teh, nang pen khuavak na hih manin ah, ei a dik ah hih gam, hih US gam ah khang khatna i tate mite hanga pen US leitanga mite pen kisiasak hi cih pen ken deih lo hi ing ci. Ei pen a kisiasak dinga a paite hi lo hi hanga, amaute khuavak puak ding mate, khuavak lak ding, amau kikala ei pen khuavak banga a tang dinga a paite i hih mah bangin ah i minamte a dingin ah na tampi sem in ong ci keng. Na khat sem inla na sep ding pen na kiphatsak nading hi kei hen ong ci in ah ka nuten thu ong hilh hi ci maw? In tua tungtawn ah ken hi ka conference sungah zong mate, bangci leh i minam puan mah si den ka om lai, om ka hi ciangah aman ong dingsak mate, ong dingsak in ah, hih na minam puan pen hoihsa mahmah ing ong ci maw? Hih banga conference ah minam puan nong silhna pen ka nu le ka pa ong phawksak teh ci mate. Na minam na itna pen na kam tawh na gen kei a ci. Na nikten na puansilh tawh na minam na itna pen na lak hi ong ci e maw? Tua pen khuavak nam khat hi ong ci e maw? Khuavak nam khat hi ong ci ngiat e maw? Tua khit ciangin ah bang ong gen lai hiam cih leh, hih minam puan pen nungkum in ah hih CAEL panin ah mu khin ing ong ci mate. Mu khin ngiat ing. Tua tungtawn in ah no minamte ka zum ah zong mate amau pen, amau i minamte bek a huh hi lo in ah, ei Kawlgam mite minam tuamtuam mate, gam tuamtuam pan ah a pai tate haksatna a tuakte zong tampi tak amah a na huh ahi mah banga, tua panin ah aman bang hong ci hiam cih leh, hih minamte pen ka huhna ka piaknate sungah a om hiam, hih bang puansilh cih ka kam tak ciangin ah nang pen Burmese hi cih pen ong theikhia ing ci mate. Tua tawh kisai in ah, ama i a bangci dei a, ama kiangah a pai huhna a ngente sung panin ah ei Kawlgam mi pen tam mahmah in ah, Kawlgam mite i omzia, i ngeinate zong aman tampi tak na na thei mate. Na na thei in ah tua tak panin ah aman, no Kawlgam mite a dingin ah, hoih ka sak mahmah maw, le ka khasiat mahmah maw, pawlkhat ong gen nuam ing ci. Na puante uh pen hoih lo mahmah ong ci e mate. In na nikten na puansilhte uh zong hoih lo mahmah hi ci. A diakdiak na kikhop uh ciang bang pen hoih lo mai uh teh ong ci e maw? In kilawm lua uh teh, ta ciang Pasian na itna uh le Pasian na zahtakna uh pen bel na sia ong sa lua ing, tua pen hoih ong sa ngiat ing ci mate. Tua khit ciang nu le pate tawh kikhawm lialia na om uh pen maw, mi hampha hi uh teh ci, na hamphat lam kithei un ong ci e maw? In ahi zongin ah, khasiat huai ka sak mahmah maw, pawlkhat pen ong gen ning ong ci ngiat e maw? Tua sungah bang hiam cih leh, no, Kawlgam mite in ah mate, khantoh zia ding, na khantoh zia ding uh mate. Na khantoh zah ding uh pen khangto lo ding hi uh teh hong ci ngiat maw. Bangzah taka Pasian na it uh a na hi uh zongin ah na khantoh zah ding uh pen khangto lo ding hi uh teh ci. A khangto lungsim zon sawm lo hong ci hi maw. A khangto lungsim zon sawm lo hi teh ci. Tua khit ciangin tate hun piak dan ding thei lo. Mate, tua khit ciangin ah nek le dawn i a manphat zia zong thei zo lo mate. Tua khit ciangin ah minam it zia zong thei lo. Tate it zia zong thei lo mate. Tua khit ciangin ah gam it zia ding zong no na minam sungah kihilh lo hi uh teh ci mate. Tua in hong mu ing ci. Tua in ah mate na lungsim uh khantoh mate, tua banah na lungsim uh khantoh, a khantoh theih nading a mate, na makaite uh, na biakna siate uh in ah hong makai kha lo hi. Tua in ken hong mu ing hong ci ngiat e maw. In bangzah taka Pasian na um zongin ah Pasian pen vantung pana hong tuaksuk a na tate uh thu hong hilhsak ding hi lo a mate. Pasian in no nu le pa khua kong pia mate. Khua kong pia a sia a pha khentel theih nading khua kong pia ahih manin ah Pasian i hong piak khuakte pilnate zang siam unla, na tate thu hilh in, leitung thu tawh thu hilh in, Pasian kiang pan huhna ngen in, thu ngen leu cin, tua hileh a khangto lungsim nei ding a, no pen khangto ding hi uh teh hong ci ngiat e maw. Tua khit ciangin ah bang hong gen lai hiam cih leh, ka khasiat mahmah pen in ah bang hiam a cih leh pen pum khat vet lo mate. In ah nasep khopna ah zong pen no Zomi hi, Kawlgam mi khat tek khat le khat ahih nak na pen a kilem sang a kilem lo tam zaw hi ci mate. Tua pen na kipum khat lohna uh ka et et, ka et et tak ciangin ah mate, ka kankan tak ciangin ah mite tung panin ah mate, survey bawl in ah ka na kan tak ciangin ah ka muhkhiat pen a man le a man lo bel thei keng ci a, hiangin ah kei ka muhkhiat in ah bang hiam cih leh, no pen na neu a kipanin ah itna picing mate, na nu le na pa in hong neisak zo lo hi ci. Itna i manphatna pen mate, na nu le na pa in ah hong pia lo hi kha ding hi ci mate. Tua khit tua mah bangin ah no pen itna picing nei kha lo na hih man vua mate, itna lah dan ding zong thei kha lo na hih man vua, na tate uh tungah mate itna na piak zawh loh tak uh ciangin ah no sungah pen ki-itna le kipumkhatna pen om zo loin mu ing hong ci e maw. Tua banah bang hong ci lai hiam cih leh, no i upna le sanna a kibang lote mate, pen no pen gal bawl in ah mate, ko bawl in ah khat le khat kibawl, kiko bawlna tawh no kalsuan mate. Na muhna kibat lohnate uh, na upna kibat lohnate uh kibangsak ding a, a vaihawmte hi uh teh ci mate. In tuate kibangsak ding ci lehang cikmah hunin kibang ngei lo ding a mate. Tua a kibang lote gawmkhawm in ah, koici bangin ah kalsuan khawmin kipumkhat thei ding i hi hiam ci ngaihsun leu cin, tua pen ken hoih hong sa ing ci. Tua pen koi pan hong kipan ding hiam cih leh na inn sung uh le na biakinn sung pan uh hi hong ci e maw. In bang hiam cih leh na biakna siate uh in ah thu hong gen tak ciangin ah upna hong gen le zong no i upna pen kiptakin hong gen ding zong thupi a mate. Mite i upna le mite i biaknate zong zahtak zia ding pen hong gen ding mangngilh kha uh hi teh ci mate. No pen no i upna lo ahih leh pen no pen zahpih in ah zahko hi uh teh ci. Tua pen in na khantoh zah ding uh pen hong khangtosak zo lo ding hi hong ci ngiat maw. In ken a tawpna mate kong bang ci nei a kong khup nading in ah, tate khantohna lungsim mate, khantoh lungsim a neih theih nading a i innkuan sung pan kipan maw, kipan ahih mah bangah a kuamah peuh maw, a hanciam zo dingin ah mate hong lamen ngiat ing mate. Tua khit ciangin ah dena CEO nu mah bangin ah mate, tu laitakah ei nu le pate in ah mate, nu le pate in ah aman a nu le a pate i mate, bang ci dei a, a pahtawi zia dan, itna a piak zia dan a gen mah banga maw, a gen mah bangin ei i taten ei hong gen kik ding a om diam maw, cih tawh ken hih ciang tawh hong khawlbawl ning ei. Lungdam ei le, chairman te tungah hun khempeuh ap kik ni ei le. Ka lai sai, ka lai sai. Siamah Don Huai, zang nop ei, thupi ei, thupi ei. Thu manpha, mipil misiamte tung panin ah na ngah khak, na zak khak, na theih khak, na muh khak thute tuni in ah na it Zomipihte adingin ah nong hopkhiat manin ah nakpi takin ah tha ngah le angtang mahmah hang ei. Kei muhna bang hi leh bel na CDO nu thugenna bel a man mahmah le a thokhan mahmah hi pai ngei kei bang. Hi nai zongin ah hih lai-ah comment khat ah Pu Hau Mung zi dingin hoih mah se leh hong kici sese in ah Pu Hau Mung in bang hangin hong ngai hiam oh cih khat oh kigen mai diam cih khat bang kidong nuam phial hang ei. In nakpi takin ah lungdam hang in ah tu in ah Siamah Tawi Lun, na le ma le Siamah Tawi Lun in ah hun hong la to leh hih lai-ah Siamah Don Huai tawh hun hong zang khawm to dingin ah Siamah Tawi Lun zong sam dih ni ei. Siamah Tawi Lun na lem hiam oh? Lem mah ei. Lungdam. Zang khawm to bo le. Lungdam in ah chairman pipa maw. Tuni Siamah Hau Nu ci mate. Amah hong thugen pen ei Zomite adingin a kitangsam mahmah thu hong gen maw. A thupi mahmah le hih lian hi i kitangsap maw, hih lian hi i kitangsap. Ai ciangin ah bang a le behlap ding zong om kei maw. Tua a gen teng lian pen hoih taka ciamteh leng pen a hoih hi pah maw. Tua ciangin ah kei zong nungkal sawn lam pen hih ko i business tawh kisai a i tentan hong kipia, tentan hong pia in ah makaiten maw. Tua sungah hong gen ah zong hi zong pa maw, bang gen hiam cih leh tua tengah no pen hehpihhuai hong sa mahmah ing ci. Bang hanga hehpihhuai hong sa na hiam ci maw. Ei bel puan hoih khawng silh in ah i nuamsa a hiang min hehpihhuai hong sa e. Bang hanga hehpihhuai hong sa na hiam ci a ka dot ciangin ah no pen vision nei lo hi uh teh ci maw. In ah na gam uh haksa mahmah in ah hih gam na tun uh cianga an nek ding nei in ah tua pen na an nek ding na ngah uh tawh lungkim in ah om na hih man un ah hehpihhuai hong sa ing. Na mailam ding uh mu lo na hih man un ah ken hehpihhuai hong sa mahmah ing ci maw. Tua hi cianga tuna i banga i hiah a kidot lam hi lo zaw na mate i discussion dan in ah paito ni na mate i banga tuna i mailam ding i muh theih ding hi i ken zong laiak hah tampi tak kha in ah zong gen thei zel ing in ah maw. Tua hi cianga i tuni na mate hi Siamah Nu tungah i amah na mate tun hi dena a gen khatna sungah mate in ah ei bang hi le pen i tun huh kumpi huhna tampi tak in ah kine maw, tua tawh kilungmuang ci ni, tua tawh ki-om in ah tua kikham in nuam kisa ci mai ni maw tu ciangciang. In ah kei bang ka gen thei zel ah pen bang gen thei zel ka hiam ci le i hauh pen pen tu laitak hi ding hi. Ahi zongin ah tu zawh kum, tu zawh kum 10 ai kei le tu zawh kum 5 ciangin ah kizawng mahmah ding hi ci kei zong ka gen thei zel e maw. Bang hang hiam ci le en kumpi huhna ne in ah tu zawh kum 5 kum 10 cianga pen i tate pen a kum ong cingto ding ci ni maw. Tua pen i sum ngah zah ding en ngah nawn lo ding e. Tua cianga ei pen tua nasem, nasem nai lo ci mai ni maw. In ah tua pen i tuna hi nang in ah maten i na hop, bang ci ni na hop sawn nop ci ni maw. Hiam ci na ka cih nopna pen tun i mailam ah hihte pen i muh theih nadinga tun dena na gen thupi ka sak e, i minam i it dan ding cih khawng maw. Tun i nu le i pate na ei pen dena na gen lakah itna a cing ong pe lo ci mai ni maw, lo kuan in ah amau zong a muhna uh toi mahmah. Toi mahmah ai cianga ki-it dan ding zong amau zong tua zahpin tel lo maw, amau theih cianga ong hop ci ni maw. Hi na, tua hi leh nang tuna hih khangthakte na tun bangci dana tate pantah ding ci ni maw. Ei i nute na hoihtaka itna ong piak zawh kei le zong maw, ei tun muhna nei zaw deuh i cianga i tate e koici pattah leng, koici kalsuanpih leng hoihsa cih dan maw. Tuna pawlkhatte bangin ah ta kem lua kisa in ah, mei bang hoih lua kisa in i phone battery bang kicing zo kei cih dan khawng uh beh maw. Ciamnuih le cih taka gen uh e. Ta kem lua kisa in ah mei lah mit ngei lo. Ina i phone battery bang pen a dim ngei lo ci ai cia mate. Tua cianga hi i tate pen mate, tua cia pawlkhat tena i tate pen sanga, tun hi, hi tenga pawlkhatte bangina i tate pen sanga pai peuh leh sang a kah ciang tun hena i ta khel ta kei ci leng sang kah le pil ding hi ci ziau maw ke maw. Sang kah le pil lel in cei, ong kikhel lel in cei ci ci leng. Tun tua hileh i tate pen i dena na genna hileh nu le pa i tungah om ci leng maw. Tua pen nu le pa i pattah ding maw, sang ina siate i pattah ding maw, ai kei le biakinn a Sunday school siamahte i pattah ding maw cih khat maw. Tua pen bangci dana nang i hanthawn nuam, tun pawlkhat ten pen a tate thumang kei le pen sang kah le pil lel ding ci dan khat a e phisin yau e maw. Koi. I sunga bel kei muhna masak a pen ei nu le pa ina i dinmun kithei kei sa ing maw. In bang hang hiam cih leh hi sang ka kah ka kipat tak ciangin nidangin zong ka hun zatna kongah zong gen thei ing in mate, tua sungah ka gen zong ka genna zong pa khin ina, ahi zongin ong gen kik ning ina. Ka siamah nu ina bang ong gen hiam cih leh bang hangin hih naupang tawh kisai sang hong kah na hi uh hiam cin ong dot tak ciangin pawlkhat ina ka kei a dinga mate, pilna a deih hi ing ahi zong tuamtuam, a phi tuamtuam kipia ci pak ni mate. Ahi zongin tua laitakin amah i a gen hoih ka sak mahmah pen na tate uh na pattah nop uh leh no kithei masa un mate. No pen ki-en masa un ci mate. Khat veivei ciangin en i tate pattah ding bekbek, thumang ding bekbek kingaihsun kha ina ei kiphawk kha lo hi hang ci mate. In tua ciang hi ei mi sungah pen, kei bang hileh kei muhna maw, kei muhna pak hileh khasiat huai ka sak mahmah pen nu le pa a tamzaw ina mate, au chi lot ci ding hi a mate. Zong kitam pian sa ing maw, kei muhna khatna. Tua khit ciangin nihna ah ta i neih pen leitung ngeina tawh a nei dana kingaihsun ziau tawh kibang sa ing maw. Ei i neih khit ciangin ei tawh a kisai lo mate. Gentehna ina pawlkhat a tamzaw nu le pate kei kiangah ong gen ciangin biakna sangah koih ka hih manin, koih ka hih manin ka tate thu hilh kul lo hi ong ci pen nu le pa tam mahmah mawk maw. In kei bang khasiat huai sa ing mate. Bangbang hi ta leh i tate biakna sangah a kah zong, kumpi sangah a kah zong mate, koi sa Sunday school a kah phial zong pilna pen i inn pan kipan hi mate khatna ah. Tua khit ciang Pasian thu pen i inn pan kipan mate. Tua khit ciang thumna itna mate a tuamtuam, gam itna dena dan mah mate, gam itna a tuamtuamte pen na khempeuh, pilna khempeuh pen i inn sung pan ong kipan maw. Tua pen ei nu le pa ten i dinmun a thupit zia, nu le pa mipil ten bang gen hiam cih leh nu le pa hihna pen baih het lo mate. Baih het lo mate. Ahi hangin pawlkhatte a ding a pen nu le pa hihna pen baih lo mahmah hi ci mate. Ahi hangin pawlkhatte a ding a pen nu le pa hihna pen baih het lo hi ci maw. Ina hih research kibawl ina a kibawl tak ciangin leitungah nasep haksa penpen bang hiam ci-in a kidot tak ciangin pawlkhatte ina siavuante a mah haksa pen inteh mate. Bang hang cih leh siavuante in amau a zong haksa na sa mate. Tua khit ciang pawlkhatte ina engineering mah haksa pen inteh ci-in amau i nasepnate haksa kisa ina ahi zongin leitungah nasep haksa penpen a kiciamteh in bang hiam cih leh nu le pa hihna, nu le pa mawhpuak mate. Tua pen maw, nasep haksa penpen khat a kiciamteh hi ong ci ngiat e maw, ko bang ka siamah nu ina. Ahi zongin kei bang bel nu le pate ka hanthawn nop a, bang ci dia, nu le pa le tate kikalah kizopna om pha nawn lo sa ing maw, kei bang. Bang hang hiam cih leh nu le pate in pen, bang ci dia, dena na gen dan mah a, i ankhamna tawh lungkim mate. Pusuak ding ngaihsun lo mate. In khuadak ding ngaihsun lo ina. Kei bang khasiat huai ka sak mahmah bang hiam cih leh, kei bang sang ka kah ka kipat ina bang hong kigen hiam cih leh, nang nu hi ve cin bang dinga nang sang kah ding na hiam maw? Na tate en peuh lel ve, a dam la hi lo a, na hun mawk ve lel hi lo maw? Ong ci pen tam mahmah, tha ong pia om lo ina mate. Ei mi sung lian bang le tha ong pia tam het lo ina, ka kim ka pam bang le tha ong pia tam het lo ina, bang ci dia, tha ong pia lo pen tam zaw kisam sa lo mate. Nupi khat na hi manin na sep ding hi zaw hi, sang na kah sang sum na zon zawk ding hi ong ci mate. Tam pen, tam zaw maw khatna ah. Tua khit ciang a nihna ah kei pawlkhatte ina bang gen hiam cih leh, Nu tate pattah zia ka theihsa zong zang zo keng. Mete, ten, hi tun online sungah bang pen, tate pattah zia ahi zong, cidamna tawh kisai ahi zong, a gen pen tampi tak om ahi ve mete. En social media pen zang siam lo ci ding hi a. A zat dan ding tel lo ci ding hi a, gen thei keng maw. In social media tung pana pen bang ci dia, i lak thei ding pilna tampi tak om napi mete, sang ka a, a pai khe man lote, pusuak khe man lote, ina nau kep kawma pilna i ngah ding tampi tak pen om e maw, online tung pana. Tuate pen en va kin kha lo ci pak ni mete, va kin kha lo ina, kin dinga zong na ngaihsun lo mete. Tua khit ciang ngaih dinga zong na phawk kha se lo mete. Ahi zong ina kei bang i a huampi a ka et tak ciang ina a tamzaw a kingai mete, a tamzaw mite lunggulhna pen tu laitak kua le kua kitawng hiam mete, kua le kua kiko hiam cih khong mete. Tuate pen, bang, gentehna tu laitak bang le nikna puan nupite bang hi le pen nikna puan, bang a thak paw hiam maw cih khong pen tampi tak, bang ciang mi kibuai zaw sa ing maw kei bang. In tua tawh kisai ina, hi ka behlap nop khat mete, ka behlap nop khat ah bang hiam cih leh, tua ka conference pai lai ina ka mai hong zum maw, kei bang ka mai zum. Ina ka thungkuah hanga ka mai zum lua. Bang hang hiam cih leh, hong pai conference a hong paite pen college sia mah vive, panmun lian nei vive hi napi ina, a thungkuah zatte uh zong mete, tam man het lo mete, pawlkhat bang a lui lua kisa kikek, a khedap bulhte uh zong tam man het lo mete. Tua khit ciang a nikte na puansilhte uh zong tam man het lo mete. Ina, kei bang pen ka thungkuah pen a tam man hi het lo ahi ve mete. 150 a ka lei. Ahi hanga pen, ken pen bang ci dei a, mite i nuntak zia le mite om zia ka muh cianga ken nu vaw hih thungkuah 150 ka kuah, ka maizum si kei mihau la hi het lo a mete. Hih mipil pipite i hong thungkuah kuahte mete. 20 man, 30 man khawng mete. I tate i sang ina a puak uh thungkuahte mete. Tuate khawng hong hi lele maw. Ina amau i a om zia, a nuntak zia uh ka muh tak cianga pen bang ci kei bang, ka mit keuh ci di a mete. Ina, a diakdiak ei mi sunga bang pen, a tamzaw bang pen, ka silhsa, ka silh kik ding, silh kik a ka kikhop ding ka maizum a ci tawh. Handbag a hoih ka neih kei le ka maizum a ci pen, ei mi nupi kitam mahmah e. I pasalte i sum le pai genthei taka mete, haksa taka a zonna pen en kiva muhpih kha lo, kingaihsutpih kha lo mete, ei in a diakdiak ei nupite bang maw. Tua khat kei bang khasiat huai sa ing maw. Tua in zong pen i khantoh nading, i innkuan sung khantoh nading pen tampi tak ong khak sa ing maw. Kei muhna maw, tua pen kei muhna. Tua khit ciang ina, tate pen a neu laitaka pattah ding dana ngaihsun lo ina, ong gol in high school khong ong tun tak cianga a dip uh kawsan mete. A dip uh ong kawsan ina, ong buaisan mete, pawlkhat nu le pa ki-om ta maw. Ina, bang ci dei a, tua ciang ina amau ong zongsan lampi khong bang ci ding, bang ci ding, ahi hang ina, tua ciang ina, zekai ta maw. Tua ciang kei bang nu le pate ka hanthawn nopna ah pen bang hiam ci leh, a zekai luat ma in mete, a hun a om lai in, dingkhia ina mete, dena CEO i nu le pa i a cih dan in, dingkhia ina, mite nuntak zia en in mete, mite innkuan sung kipattah zia en in, online sung pana mete, tate a ding phattuam nading a hawmkhia, sipuai a dinga ong hawmkhia mete, tua khit ciang ina, khantoh nadinga ong hawmkhia a tuamtuam, cidam nading ong hawmkhia a tuamtuamte dingto in mete, khuadak in ngai ina, ei zong i tate i in zing ciang mete, ci ci het lo ina, tuni mahmah in kipankhia ina, hih khia le hang, i khantoh ding pen, bang ci, i khantoh zah ding pen mete, hih banga thakhat thu a i hih pah loh hang ina mete, i khantohna pen tua ni pana ong kipan pah ding hi, kei bang, ka muhna hi maw. Lungdam ei le. Lungdam ina, mate tuni siamanu thugen pen manpha mahmah maw, manpha mahmah ina. Zong sial tek ni ina, mi tampi in i kitangsap hi maw, ei Zomi sungah pen hi pen i kitangsap mahmah maw, i kitangsap mahmah thu hi ina. Tuna, themkhat ong behlap leng. Kei bang hi leh, ka nu le ka pate bang ina, ka neu lai a ang taitai e maw. Ka nau bang pen a, bang ci hiam ci leh, kum 12 pha nuam tak i ngei ci. Bang dia maw ci ina, tua ciang kitai nawn lo ding ci e maw. Tua pen ei i khelhna pen bang hiam ci leh, i neu lai a kitai lo ina, kum 12, kum 13, kum 15 pen a haksat mahmah ciangah kitai inah kipiatsi e maw. Tua ciangah tua hun ciangah pen kitai ding hi nawn lo inah kilawmta bawl ding hi inah, tu laitaka kitai ding. Tuna kei bang hileh, Pasian na sem, kum tampi tak Pasian na sem e. Inah, tua pen kei ka takem ah om e. Pawlkhat ten pahmaih tak ci, ci, ong ci om e maw. Ahi zongah kei i ngaihsutna bang hiam cih leh, ei i bawl thei hi kei maw. Ahi hangah kei hangah, kei i ta hangah crusade kibawlna sum bei lo ding maw. Tua pen ka tate pen a neu lai-a i banga, hoihtaka Pasian thu theisak ding. Tua khit ciangin ah, banga gamtatna tun dena na gen i minam pen en hih USA khawng ahi zongin ah mun tuam gam tuam ah kitung in ah tua pen amau mu lo ahih ciangah en i minam thu i gen kei leh amau it lo ding maw. Tua ciangah i sep ding tam lua e. I sep ding tam lua ahih ciangah, ki-om khong man lo ci ni maw, i om khong hun ding om lo. Tua khit ciangin ah tuna bang hileh, ci mai ni, kei bang hileh dena na cih dan ah pawl dang RC sangah kahsak kai ve. A thu dan ah mi tampi takin ah bang ci hiam cih leh, a upna paikhial inteh, zui inteh ci maw. Ahi hangah ken ah bang ci ka hiam cih leh, a definition mate, amau upna le kei i upna maw. Tua pen en i theihsak ding pen ei khut sungah om e. Ahi hang amau a zuih ding pen amau tavuan maw. Hi na, ei i upna bang hiam maw, i theihsak ding. Tuna, dena na cih dan a nu le pa ten zong pen maw, nu le pa i hih khit ciangah dena na gen dan a i lihla ding tampi tak om e maw. I upna bang hiam maw. Tuna i upna takpi, i doctrine takpi, tuiphum ahi hangah, tuiphum zui pong ing in ah, tuiphum ahihna a hang zong thei lo tampi tak, tua hangah i khantoh zah ding kikhangto lo e. Tuna hih Zomi bang ci leng, a Zomi cin ah, bang a leh tai ngeingai e maw. Tuna hih Zomi bang pen, bang a leh hih minam i cih pen pawlpi hi lo ai ve. Maw, pawlpi hi lo in ah pawlpi dan a phot sawm ngeingai e maw. A tuamtuam a pawlpi dan a phot sawm ngeingai. In ah tua pen dena na gen na ken kitangsam sa lua e. Minam i cih pen koi ci pai ding, pawlpi i cih pen koi ci pai ding maw. Tun hih i minam bang pen pawlpi dan a i phuh sawm ngeingai le pen bang ci ding a i hi thei lo e. Minam a pai a tuam a a pai ding. Pawlpi pen a pai a tuam a a pai ding e. Tun Paunak sungah bang ci mate, tun gentehna bangah i kumpite pen mate, Pasian in ah, tui lamdang in a ut ut in hei hi ci maw. Tua i minam a ukte pen a ut ut a Pasian in a hei hi lel in ah ei khut sungah om lo e. Ahi hangah i minam i it ding pen ei tavuan. I zuih ding pen ei tavuan maw. Na ci hia, ci ni na, tuna nang i muhna bang na ci sa hiam, kei i muhna bang a pen, hih en i zuih ding hi ziau in ah, amau in ah, a hoih kei le pen Pasian in ah, minam khat pen Pasian in ah, ama deihna dan ah, a gel ding hi na. Ahi hangah, dena na gen dan mah a, en pen, minam pen e, i minam makaihna pen, pawlpi dan a, phuh sawm ngeingai e, maw, phuh sawm ngeingai, din sawm ngeingai. Tua pen, hi thei ding. Tua tengah nang i, kei bang i bang, hi thei lo ding hi a ci pong kai ve maw. Pawlpi, hih pen pawlpi dan hi lo maw. Tua pen, dena na gen dan a ei nute tungah kisam mahmah maw. Tua ciangah i nute tungah kisam mahmah in ah, tun i lai i sim theih kei leh, kei bang lai sim watana pa lo hi lian pai ve. A yang lai sim watana ka pa loh hanga banga lihla ka hiam cih leh, i mi kiangah pai in ah, tun kei bang Mangkangte kiangah kikhawm e. In ah amau i kizep dan. Tua khit ciangah amau kampau dan, a kizahtak dan, lihla e maw. Tua ciangah dingkhia a lihla ding, i cih dan na cih pen ken thupi sa lua e. i lih la theih kei le bate la i sim peih kei le zong maw, i muh ding, movie pana zong i muh ding tam lua, i lih la ding tam lua e maw. Tua ahih cianga tuninah na thugen pen thupi sa lua, ei minam a dingin a kitangsam mahmah hinah. Tua cianginah sang lam pana i themkhat mate, hih i tate i sang khawngah mate lungneu khawngah ong ciah uh cianginah, i tate koici dana hopih pattah leng mate, koici dana i tate hopih tun i tate kei ka tanu a u pen bang hi le pen e. Sang pana ong tun ciang lawm ngai ngiat e maw. Tun lawm ngai ngiat inah amah pen kei pen ka sangah kei bek hing ci ai ve. Kei bek hing a cih cianga kei minam om kei a cihna hi ciang maw. Tua pen i nu le pa tenah i tate pen i theihpih ding kitangsam na sa hiam cih tua i sang tawh kisai maw, i banga ken ka tate pen tun tan khat bek hi pan maw, a hianga, ei en pen i tate pen taitai kha i cianga maw, tua lamsang na hop sawn nop am hiam maw cih tawm khat maw, nu le pa tenah i telpih loh i tate a dingin a maw genpih huai mate, koici dana pai leng hoih cih dan maw na gen nop am hiam cih khat maw, tua lamsang zong ken kitangsam sa kai maninah maw, nang i tuihcongna nong hawm thei diam cih maw. Sang lam tawh i pai ma inah maw, dena na gen mete hi, a phoihsi tampi tak mete i omkhiatna maw. Hih huai mah hiam ci, kei muhna bel ei i muh dan tek hi, kei bang a ci i phot hi, hi ziau maw, kei bang. In ahi hanginah a bulpi dong zawh en toto le hang. Bang hanginah kipawlna kiphuan kawikawi a, bang hanga i pawlpite kitam kawikawi hiam mete. Tua pen kei i ka muhna ah pen bang hiam cih leh ei i neu a kipaninah mete, i kim i pam inah, i pawlpi inah, i nu i pa inah ei i upna bek ong gen inah, mite i upna, mite i biakna, mite i deihna, sanna, upna kibat lohnate pen, respect cin mete, zahtaksak ding ong gen kha lo hi, kei bang a ci maw. Inah zahtak theihna i neih loh tak cianginah en bang buaina ong piang hiam cih leh i upna tawh i sanna tawh ong kibang nawn kei leh paikhia ding hi pahpah mete. Kei zong ahi thei ing mete. Ahi zonginah en kik taktak le hang pen i up pen khat bek mete. In kei i muhna maw, i up pen Pasian mah hi ve mete, Jesu mah hinah. Ahi zonginah hih pa tawh ka muhna ka kibat loh maninah ken hong lel leng kei zong ahi thei hi cih pen, bang cia respect om nawn lo inah amah le amah hi kisa mete, respect kinei kisa mete, na khempeuh amah in ahi theih ding kisa kha danin kei bang, a tomno a mete, pawlkhatte bang kei bang mu ing maw, a hiang mi kim bel hi kei mete. In, tua khat maw kei i muhna hi. Ahi zonginah i neu a kipaninah ei i kim i pam mete, i kim i pam ci zaw leng mete, ei i bang cia i pa un cianinah tuate zahtakna tawh a om pah un cinah khang hi le hang pen ei i Zomi sungah zong hih banga a phoihsi tampi tak mete, ka lo ding hi ci kei bang kei i muhna hi maw. Tua khit cianginah i pawlpite zong tua banga ka lo ding hi ci kei i muhna hi maw. In tua khit cianginah, sang lamah pai leng pen i tate i nisim nuntak zia, a sei khansa chet mete, tua cianga amau i luhek zia na khempeuh pen ei nu le pa tawh kisai hi maw, kisai sang ngiat ding maw. Bang hang hiam cih leh khat veivei ciang naupangte gen nai kei ni, ei i pasalte zong gen nai kei ni mete. Ei nupite pen i lungsim pen khut tung lumlet a bang ziauziau ai ve mete, lungdam ziauziau, nuam ziauziau. Khat veivei cianga en pen ei nute in pen ei sei khansa chet e mete, pen usapi lua e. Usapi lua kha inah i tate kimangngilh kha. Inah i tate i a maitai lohna mete, a lungdam lohna khat peuhpeuh a om cianga pen en pen nang naupang lel mete ci kha e. In ei le ei bek bang ci de, ei pen i lungsim ah bang ong piang hiam ci de, i pasalte zong ei bek mah ong hehpih ding mete. I tate cianga ei pen ei le ei kihehpih lua e mete. Kihehpih lua, mite ong hehpih ding zong i ut kawmkal pana en a thupi penpen ahi i tate i sei khansa chet a dikah maw, en pen kimangngilh kha e maw. In a diakdiak ei mi sungah bang pen a tamzaw kei i muhna bang hiam ci de, i tate ong cidam inah ong sangin ong khangin ong thau le pen en pen i tavuan a ci kisa kha mete. A hiang e ei i muhna pen bang ci de a pualam e maw. A pualam ei i muhna pen a pualam pen a ci ong dam le a cidam sa kha. Ahi zonginah tua a pualam mi bek cidamna pen thupi hi lo inah a sunglam i a thupit zia maw? A sunglam ka cih ciangin ah a lungsim ka cih nopna maw? A lungsim i a thupit zia pen en mu kha lo mete. Tua hi ciangin naupang pen i mipilte in a gen ciangin ah i gil sungah a om la, a om a kipanin ah i naupangte pen i lungdam ciang, nute a lungdam ciang nau zong a lungdam ci mete. Tua khit ciangin ah nute a khasiat ciangin ah nau zong khasia ci maw? Tua khit ciangin ah nute in ah a thuk a nek ciangin ah naute in zong gil sungah thuk sa lua hi ci. A thak i nek ciangin ah mete, nau in zong thak sa lua hi ci a sung pan maw? Tua laitakin ah Pasian thu gen in ah la ngaihpih leng mete, i sunga i ta in zong tua Pasian thu lunggulh hi ci maw? In tua tawh kisai kei experience hong gen leng, kei zong pen hihte a thei het lo napi in ah ka tanu uh pen ka gai tak ciangin ah, ka hih ding ka sep ding om lo e mete. In ah Lai Siangtho sim in ah thu ngen in ah la ka deih khat om ahi ve. Tua ka sak den pen mete, a hiang a biakinn ka pai ding ciangin ah kei mihai dan a paupau kei mete, ka vengte in ka lawmte in ah nang pen paupau ve taw ong ci e maw, nang kok paupau thei ve taw ong ci. A hiang a pen kei ka gil sungah tawh a kiho lua kai ve mete. In ah kikhop ding ciang ei kikhawm ding hi hang. Biakinn sung i cih pen kibawl nading hi lo in ah mete, tut khinkhian nading in ah Pasian thu ngaih nading mun hi maw? Cih dan kong ta ciang zi ka pai ding ciang zong zi pai ding hi hang, tun pen zi i pai ciangin ah van kilei ding. Koi sungah kiman pen hiam cih i zon nading hi cih khong a. Tua ka gen pen ka tanu pen ong suak tak ciang a pen ka kikhop ciang a thu hilh kul vet lo mete. Thu hilh kul vet lo na biakinn ka tun nak le pen amah pen tu hi ciah ziau, thu ngen leng zong ong nawngkaisak lo. Ahi hang lamdang ka sak mahmah pen ka la deih mahmah a kisak lenlet a khut lam beng ziahziah e maw? In tua pan a hih naupang tawh kisai sang ka kah tak ciangin ah bang mu kha ka hiam cih leh ka tanu in pen ka gil sung pan a a om ma kipanin ah aman tuate na thei khin ta. A pau khia thei nai lo bek, a lungsim a sisan a na teng khin ta mete. Ahi zongin ah tuate bek tawh en a tamzaw nu le pate in ah bang, nu le pa ci nai khin, nute in ah i pai, nau i pai tak ciangin ah mete. Nau i pai tak ciangin ah en i ngaihsut khak pen bang hiam cih leh kei kam kei a hi ci kha mete. Nau i pai ciang i kam pen ei a bek hi nawn lo hi mete. In i tate a i gil sunga om a ding na hi gige hi maw? I gil sunga om a pil ding i deih leh i nek le dawn i kidop ding hi maw? Pawlkhatte bang zatep ziahziah, sahdah muam ziahziah, kunza ne ziahziah nau pai takpi mete. Bangzah taka i ta i gil sungah tuate kham ding maw? In video clip a ka et tak ciangin ah kei bang ka ci ling e. I nu in tuisa a nek tak ciangin ah nau pen in sa sa lua mete. Tui vot i dawn tak ciangin ah nau pen khuadam sa lua ling kelhkelh mete. Tua khong ka muh tak ciangin ah ei nute in ah nau pai ding a mete, i ngaihsut le pen i lungsim i pilvangsak ding hi, kei bang hoihsa ing maw? In tua ciang i lungsim ngaihsutna, nute i lungsim ngaihsutna pen tua ta in pua hi ci e maw? In mi a gen siatsiat ahi kei le mi hoih lohna bekbek mu ahi kei le a lungdamdam mi, Pasian tungah a lungdamdam mi ahi kei le a pasal tungah a lungdamdam mi ahi le a ta pen a suak ciangin ah tua mah banga ong suak hi ci maw? Tua ciang i tate pen, mipilten bang a gen hiam cih leh nu le pa i standard na et nop leh a tate en in ci. Tua hi le nu le pa i standard kithei ci mete. Amau i mipilte genna maw? In tua bana naupangte pen amau i gil sung panin ah lungsim cidam taka maw? Lungsim cidam taka ong suak leh maw? Tua naupang in pen aman a sia a pha zong tampi tak khen thei hi ci. Gentehna sang a kah tak ciangin ah mete, lawm a nei kei zongin ah aman mete, tua lawm a neih lohna tungtawn ah amah khasia in lungleng lo hi ci. A lunglen sangin ah aman pen lawm zon sawm hi ci. Koi banga kei ka lungsim nop nading ken zong aman lawm zong hi ci. Mete, tua khit ciangin ah a hoih lo nate a muh le zong ci. Hih pen amah pen lungsim cidam taka suak ahi cianga pen aman pen bang ci le lungdai taka ci ding hiam te, sei i taka pen aman thu ngaihsun thei hi ci. Ahi zongin ah tua nu pen a nau pai laitakin ah lunggim mahmah ahih leh tua pen pate mawhpuak hong hi ta maw? Pasal pawlkhat in ah zite thusim lo e, nang bek naupai kisa na hiam mete. Ci-in ah a zite naupai pen lunggimsak ngeungeu a a koih papi tampi tak ki-om e maw? In pa hangin ah mete nu lunggim in ah tua nu i lunggimna hangin ah tua nau pen lungsim a pumpi a cidam hangin ah lungsim cidam lo sang suak ahih ciangin ah sang a kah hun hong tun tak ciang maw, amah pen lunggim thei ngei nawn lo hi ci. Lawm hoih a nei zong amah hoih, lawm hoih nei kisa lo. Nu le pa in puan hoih pen a pia zong in ah puan hoih pen silh kisa lo mete. Amah le amah lunggim thei nawn lo hi ci mete. Tua hi ciangah pen ama i lungsim cidam nadingah pen ei nu bek tungah bang ci a kinga lo a, pate tungah zong mate, nu le pa i cih dan a nu le pa tung kinga khawm. Tua khit ciangin i tate sangin pan hong ciah ciangin a lungdam ni hi leh mai pai siusiau a hong ciah mate. A khasiat a lunglen ni hi leh, a lungkim loh phat ni hi leh pen hong ciah mate. Ahi hangin ei a tamzaw nu le pate kei ka muhna bang hi leh pen tate i dawn ciang i khak ciangin a tamzaw phone kipau mate. Ina phone i pau sangin i tate mawtaw tawh i pai, i khak, ahih kei leh i dawn laitakin i tate pilna tampi tak kipia thei mate. Tua laitak pen hun i zat siam ding. Tate tawh hun i zat ding pen tawm vei lua mate, tawm vei lua mate. Tua sungah zong en hun tampi kizang thei mate. Gentehna ina tuni, gentehna i tate bang ina an zan ni bang a lungkim lo sa a, sang a pai ding ahih leh zong tuni pen tha pia ding mate. Tuni pen ni thak hi maw. Zan ni pen bei ta hi. Tuni pen ni thak hi maw. In tua tawh kisai ina ken ka beh ka bang ci da kong beh lam nop khat a pen bang hiam ci leh hi Japan te i mate. Naupang a pattah zia galpi nihna a bei khit tak ciangin naupangte lungsim kisia, nu le pate zong lungsim pen kisia ci mai ni mate, lungsim uh lau ling thawng mate. Tua naupangte a sangin a pattah zia hoih ka sang mahmah amau pen. A tunga pen IQ pen a nasia taka ahi ei ve maw. Ahi zongin amau i a behlap pen EQ mate. Hong behlap tak ciang amau pen naupang khat le khat kitawng leh mate. A ngiu mate. Khat le khat a ngiu omsak lo ve. Ina hong maisak in, hong maisak in cin amau Japan te bang i muh ding mate. Amau bang kun mate thum ve bang hong maisak in, hong maisak in ci. A khat in zong hong maisak mah ing, hong maisak mah ing ci. A kici amau tegel pen a nih vua a kimaisak dong vua kithum ci. Tua EQ pen amau sangin pan hilh ci ngiat e. Mate, tua hi ciangah amau pen bang ci, a lawmte tawh a kitawng zongah amau pen inn a ciah ciang amau lungdam taka ciah e. Ahi hang hih gam thumna USA bang hi leh tua om khol lo ai ve, kei muhna bang hi leh mate, EQ om khol lo mate, dan kipia ziauziau e mate, nang bang tua ci tua ci dan kipia ziauziau mate. Ahi hang inn a om ciah ciangin ei nute, a tamzaw nute na kisem lo zaw e ciah nute ina tuni bang piang hiam, na maitai lo hi maw. In nong gen thei dia ci, naupangte pen khat veivei ciang pen kap gawp sa hong gen, hong khasia san ding e mate. Hong khasia san ding ina hong kap ding mate, hong kap tak ciang ina, ei ken tua banga na kah ciang ina ken nong gen pen tel lo thei keng mate. Tawmcik deep breath nong hih thei diam. Amau sei i sak ding mate naupangte. Sei i sak ding ina, tawmvei thumvei deep breath nong hih thei dia cin, khat, nih, thum ci banga dik sak ding ina, tua cianga hong kap hong kidik pian lai ding mate. Tua bang nong kidik ciang tel kei ngei na pau, he en tel gige ve mate. Tel vet kei ngei, tawmcik hun la pak ni, deep breath nong hih thei dia mate. Tua deep breath i hih kikal ina i tate i hehna, a khasiat luatna pen mangsak hi ci e. Tua khit ciang ina, tua cianga khialhna zong tampi tak pau khe kha man lo hi ci e maw. Tua ciang amau tua kikal ina amau i bang ci dia, a mawhna ahi leh hong kitel hi ci. Maw, hong kitel sak man tua kikal a mate. Tua pen hong gen tak ciang, a khasiatna hong gen tak ciang ina kap het lo a, kidik het lo a, awling het lo a, pongman taka hong gen theih nadinga amah bawl masa ding ci e maw. Amah bawl masa dingin tua khit ciang ina amau hong gen tak ciang ina ei nu le pate ina bang, gentehna a siate ina tai a mate, khasia ahi leh zong pen cikmah hun a tua siamah nu bel ei a tamzaw ina tua siamah nu bel a tua ci ngiat ai ve mate. I cih leh pen aman a siamah nu zahtak ngei nawn lo ding hi ci mate. Ahi hang ina na siamah nu ina hong deihsak lua hi, bang vai hiam, koi ci dan hiam cin. Ahi hang ina i theih gige ding ina bang hiam cih leh i tate i gen khempeuh pen um lo ding hi ci mate. In tua hi leh na siamah nu tawh hong kiho ning, hong kiho ning ci a pen en gen hamtang ding ci. Tua hi leh naupangte pen khatvei hong khem thei khin leh pen hong khem pahpah ding hi ci maw. Tua khit ciang nihna ah a lawmte tawh kitawng a amau mawhna hi gige leh naupangte pen, naupangte gen kei ni, ei uliante mahmah zong pen i mawhna pen kimawhsak nuam lote e, a kitangsak nuam ngiatte e mate. Tua pen i taten eimah hong sun e mate, amau zong kitangsak nuam ngiat mate. Ahi hang amau pen a mawhna mu kithei gige na amau hong kitangsak a hong gen ding. Tua zong pen amau thugen khempeuh um het lo ding ina, koi ci bang hiam cina kan ding, kan ngiat ding ci e maw. A cihnopna pen naupangte lamah pa khin lo ding cihnopna mate. Tua i pa khit leh tua i ta pen khasia semsem maw. Tua khit ciang ina i tate dena ci hi Japan te a kihilh dana mate. Tuni vai pen tuni bei a mate, beisak ding mate. Tua pen khasiasak a lumsak lo ding mate. beisak ding in ah, zing ciang ni thak ahih manin ah, tua na siamah nu tawh hi lo zong, na siamah nu tawh mete, bangci dia, bangci dia hi, a kilemna bawl kik in mete, bang hang hiam cih leh zing ciang pen ni thak hi maw. Tua khit ciang, a lawmte tawh kitawng ahih leh zong zing ciang, tun sang bang i khak leh zong, tuni na lawmte tawh bang kilemna na bawl zo diam? Kong ong ci mai lel ding mete. Ahi zongin ah ken pen nang ong um hi maw. Nang ong muang ngiat hi. Nang pen kilemna a deih leh itna a nei tanu mete, tapa cia. Ken ong mu ngiat, ong thei ngiat, nang tua dan a a suak ngiat na hih man a, nang tuni pen sangin a nuamsa dingin na lawmte tawh kilem ngiat ding hi teh ci. Tua dan a Mangten pen amau reinforcement ci mete. Dan pia i hap gawpnate hi lo in ah mete, reinforcement tua dan a i hih tak ciang a, tua i ta in zong pen a lawmte tungah mete, amah mawhna kithei in ah a lawmte tungah sorry ci a va gen hi ci. Maw, in a siate tungah zong sorry ci a va gen hi ci maw. Tua tawh amau nuamsa in lawm nei in ah, lawm hau in ah, nuam ong sa in ah, a tawpna ciang amau a sia a pha, bang ci a, ong khentel thei hi ci mete. Kong dawng diam bel thei kei ngei maw. Lungdam ei maw, lungdam in ah, ci ni maw. In ah siamah nu gen tak a, mate hih gamah pen ei i sin ding zong tam lua maw, ei nu le pate ngiat in ah i sin kul leh bang hiam cih leh i tate natna khat pia leng pen lungdam, lungdam hi, mate an i huan leh zong mate lungdam lua tuni in ah an huan lim ci maw. Tua ciang a tua bang a, tu in ah a thugente i ngaingai ciang a pen i tate bek hi lo ei ngiat zong pen mate i kisin ding tam lua maw, i kisin ding tam lua, i zat ding, i kam hoih i zat ding a kipan tena a cih dan a mate i lihla ding tam lua mah e maw, tam lua mahmah in ah lungdam in ah kei in hih zah ciang ci ni in ah chairman pu tungah ap kik ni in ah tuni siamah nu tungah nakpi takin lungdam mate thu manpha tampi tak ong genkhia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ci. Ong gen nuam ing ei. Kha lai, kha lai, kha lai. Thupi ei, thupi ei. Siamah Tawi Lun, siamah Don Huaite, na kihonate uh leh na muhna uh nakpi takin ah zaknop in ah thupi mahmah ei. Zomite in ah a kitangsam mahmah a diakdiakin ah gam nihna gam thumna khawngah tate le nute kikal khawng pen nakpi takin ah thupi ahihna kitel semsem in ah nuam mahmah hang ei. I hunte ban zom to lai ni in ah, guai, i online fund zonna zong mangngilh kei ni ei maw. In ZNV ahi zongin ah, i lucky draw te ahi zongin ah, a kuamah tekin ah tha i piak dih le i lut tek dih tua khat zong ki-remind zel hang ei. I omna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la tu in ah, Pu Kes Cin, sam to nguahguah lai dih ni ei, Pu Kes Cin hong dawk to dih uh. Tak kheh cin ah hong awng to buahbuah dih uh, Pu Kes Cin na om lai hiam uh? Bang lamdan awng to muahmuah dih, Pa Zam. Siamah Don Huai tawh holim nop nai zongin ah, nang i gen nop bang mai zongin ah, hun hong la to photphot dih uh. Siamah nu tuni tak hong kihel thei in pilna siamna cih pen sum tawh kilei ngekngek kim lai hong hawmkhia ahih pen Zomite i hamphatna, mi khempeuh i hamphatna in mu peuhmah in lungdam peuhmah hang in ah, tuhun ciang a pilten zong a pilna hong hawm a, sum lo tawh pai lo tawh kuaman hong hawmkhia nawn lo. A kilei ngiatngiat pilna hi mawk a, Zomite a itna, i minamte hong veina tawh hong hawmkhia ahihna kei bang mimal in lungdam tuam mahmah ing in, kam khat dong nuamte ta ing in ah, numei sese dot ding cih zong hi lo. Ahih ciang innkuan, ahih kei leh tate, i minam cih pen i zite i tavuan deuh, ei tavuan deuh cih hi lo. Ahih manin khat ka dot nop siamah nu kiangah, a lem diam aw, kong dong thei diam aw, khat khawng dong nuam ing in ah, tua kong dot ding pen, tate ei hi le bel kigakcipna pan a khangto, kigakcipna hanga a pil le suakta lua a pil mi ki-um ahi cia, hihte nih kikal ah tu laitak i dinmun ahih manin ah, a diakdiak in ah pawlkhat in ah tate lu laih lua maw, sum le pai ahih kei leh a phong mahmah zong pe pahpah uh in, ahih kei leh a duh a deih uh leisak pahpah in, hihte kikal ah kei bang hi leh tate bang phong leisak ngam nai lo, amau zong khatvei phong ka deih uh hong ci mawk in ah, tua hi leh na sangah kum bangzah ciang phone pua ta hiam, ken phone pen hong leisak zo lo zong hi lo ing a, na phone tawi ding pen phone sungah siatna tam lua hong tawisak nai lo hing ci zel mawk ka hih teh, tua kei i ukdante pen bang ci dia, Kawlpau a lawn lo dia, a val lo diam maw taw, sikat a ciat lo diam, ahih kei leh nang i sinkhakna tungtawn mah a tua ding dan mah hi, cih dan khat nang muhna tungtawnin, gentehna bangin kei a ding cianga sa tuih tama hi lo, let tuih tama hong hi mawk ahih ciangin ah, hih America i nu le pa ten zong pawlkhat in ah hih amau le dena na gen dan uh, amau le amau pil to lel ding hi cih dan khawng tawh a lamin zong pawlkhat om in ah, tua lah ken lah sang zo lo mawk hi nga, tua ka san zawh loh pen kei a dingin zong amau le amau a pil tawmto tate a dingin kei a ding zong hong uang lo kha diam, hihte kikal ah a kizatna koi dan khawng a kizang hiam cih hong hawm sawn lai deuh siamah nu. Ei, lungdam ei leh. Tua kigakcipna tawh na ci le suahtakna tawh na ci bel hi mah mete. Ina amau mipilten a gen ciangin ah nu le pa nam li omsak mete leitungah. Ina nu le pa nam li omsak ina phalna a pia nu le pa ci khawng mete. Ana shin bang kum, bang ci de, ana shin bang nu le pa ci khawng ina mete. Om ci zau li, nam li a tomin gen pak ning mete. Tua sungah pen ei diakdiak bang a tamzaw, ei mite bang pen i nu le pa a tamzaw pen galkap kumpi bang ai ve mete. Ei tua sung pan khang hiai mete. Galkap kumpi bang ahi nu le pa sung pan a khang hiai pen kitam ina. En tua bang a kikhang hiai cianga i tate pen en tua bang mah a khantoh sawm pak mete. Ahi zong ina ei pen tua pen Kawlgam a kiom ina i kim i pam zong tua dan vive cia en ngeina kisat mete. Phamawh kisat lo ci pak ni mete. Ahi zong ina hih suahtakna gam ah ei i tun tak ciang ina i tate hong suak ciang ina i tate pen suahtakna gam ah a suak hi ina amau pen tua i neu lai dana galkap kumpi banga mete hong ki-ukna dana i tate uk ding hi leng pen hi thei nawn lo mete. Lampi hong hi thei nawn lo, tua hi le pen i innkuan hong kitam kham ding, i tate la ne zo lo. Aia ei nu le pa pan en leng la en zong ne zo lo. I tate lam pan amau hong en le la ei hong ne zo lo mete. In i kikala ei nu le pa, ei nu le pa le tate kikala pen bang ci le a gap pi khat om ci pak ni mete, gap pi khat na om gige mete. Ahi zong ina en pen tena ka ci dan ma ei nu le pa ten pen khuadak ding ina mite i ngeina koi bang hiam, mite i tate ukdan koi dan hiam ci bang ina kei bang et huai sa ing maw. In tua khit ciang ina tate phone piak tawh kisai pen a tamzaw kumpi sang a kahte i hih leh bel i tate pen bus in dawn mete. Bus in hong dawn ina nu le pate nasem kipai ina bus in dawn in ahih man ina bus tawh a paina kikal ahih kei leh bus i stop pana i inn hong pai kikal a pen naupang a mang zong tampi tak om mete. Tampi tak om ahih mana nu le pa Mangkangte ina amau kumpi sanga a kahsak tua dante ina a tate uh pen phone pia e maw. In tua pen phone a piak uh pen amau i safety ding mete. Ahi zong ina amau a nu le pa ina tua a tanu a tapa uh phone a piak ma pen Apple te bang i le tua family om e maw. In tua sung pana pen a tate i message kha khempeuh a na khempeuh pen amau i phone pana a ki-en thei dinga amau pu mete. Tua khit ciang ina a tate i a paipaina tua a phone a om omna a kithei ding ina mete amau family sharing bawl mete. Ina tua dana amau na bawl maw, tua pen a tate safety na ding. Ahi zong ina tua dan ahi tak ciang ina a pai ding sang a pai ding ciang ina a phone pia ina sangin pan ong tun ciang amau a phone teng maw. Ahi hang ina tua phone a piak ma ina hi na phone pen mete. Kong piak na ina nang i safety ding hi maw. Na mang loh na ding, min ong guk loh na ding a phone kong piak hi. Maw, tua khit ciang ina sang pan nong ciat ciang ina hi phone pen kei nong piak kik ding hi maw. In na phone sunga na lai at khempeuh pen na lawmte tawh kua teng tawh kiho ci pen en ki-en thei e maw. Ina tua teng pen ken ong thei gige hi ci pen naupangte telsak gen, amau a tel dong gen phot ding e maw. Gen phot ina tua khit ciang amau tua ciang a phone pia ina a hiang a ciah ciang ina a phone la maw. In amau phone a piak taktak pen a tate high school khong a tun ciang a phone pia mete. Ahi zong na dena ka ci dana en bel kihih khol lo mete. In amau mangte hi le pen amau nai 9 a san nak le a phone pen a zat theih nawn lo dinga amau a nu le pa ten amau i omna a phone khak ziau mete. In tua khit cianga a tate i phone pen laksak maw. A nu le a pa, a tate uh pen a phone uh tawh lum khawmsak lo. Tua khit ciangin amau computer zong a lupna sungah koihsak lo mete. iPad zong amau na leisak khol lo. E maw. In TV khawng zong pen a lupna sung khawng zong na koih se lo mate. Amau leng lakhan a computer te koih in a TV te tun bang mi aukhan a neite mate, basement a neite ahih leh zong pen amau a basement khawng a TV khawng computer khawng koih vet lo mate. A inn tung that ma amau i muh nading a, amau nu le pa ten nasem, a nasep kawm a a muh nading, a ta ten bangteng en bangteng hi ci a muh nading a amau koih, a muh nading mun a koih maw. In tua dan a amau na koih ci pak ni mate, amau na koih. Ahi hangin a, pawlkhat iPad a leisak nu le pate in zong pen amau a hun ciangtansak maw, a hun ciangtansak. In a, ahi zongin a, i naupangten pen a lawmten phone a neih ciang amau zong deih e maw. Deih ahi ciang a pen en i piaksak, phone i piak loh tak ciangin a, nang phone kisam nai kei teh mate, nang a ding kisam nai kei ci a mate, i tot se sangin a, nang a ding pen ken phone kisamsa nai lo ka hih manin a phone ong leisak nai lo hi. Na lawmten zong phone a neih hangin a amau a kisam hi nai lo hi maw. Nang kisam ko, nang a dingin phone kisam kong sak ciangin a nang pen phone ong leisak hi. Ahi zongin a tua phone kong leisak ding, phone kong leisak a phone kong piak ciangin a nang kei tungah, nang tua na phone koi banga zang nong gen thei dia ci a en dong hamtang ding ci e maw. In a dong hamtang dingin a, tua ciang amau bel phone deih lo mahmah ahih ciang a mate, phone deih lo mahmah ahih ciang a, tua banga phone kong nget, nong nget ciang nong, kong nget ciang nong pia dia ci khong i cih teh pen he, he, he ong ci, na khempeuh he ong ci ding ahi ve mate. Ong mang mah ning, na thu ong mang mah ning khong, ka dih bang tampi tak ong pia kei ding ahi ve maw, amau bang. Ahi zongin a, a phone a khut sungah a lut taktak ciang, a iPad a khut sungah a lut taktak ciang mate, a computer a khut sungah a lut taktak ciang pen amau tuate mangngilh ta e maw. In tua ciangin a en nu le pate na i gensa ahih ciang a, i gensa mah banga ei gamta kik ding mate. Gentehna in a phone nai kong ong pia in ci kong nget tak ciang nong piak kei leh tua na phone pen ni khat thapai zang thei lo ding i ci a, i kigensa, phone lei mah i kigensa ahih leh tua, a ni, tua banga ong gamta leh kong gensa nang ong mang lo na hih manin a ni khat mate, tun ni khat pan nong mang, zing ciang nong mang kei lai leh ni nih, ni thum mate, kal khat. Naupangte ong heh dingin thut, kongkhak khong mate, ong khak ziahziah ding. Ahi hang ei nu le paten tua pen a suahpi vet lo ding ci ngiat maw. Tua pen kei i gen hi lo na, tua pen counselor khat i gen hi maw. Naupang tawh kisai counselor a gen ciangin a, bang hang hiam cih leh naupangten zong pen a neu lai uh hi leh amau kahna tawh mate, na ong ngen hi ci mate. Ken tua duh ing, ken tua ding ci ong kap peuh leh nu le pa ki-om thei lo in kileisak hi ci. Ahi hangin a gol ciang amau thu thei ta in a, kahna tawh hih leng pen mate, ngah lo ding ka hih ciangin a gamna tawh mate, hih ngawhna tawh ngen ding hi, tua hi leh ka nu le ka pa dual lel inteh cih lungsim nei hi ci e maw. Ahi ciangin a amau ong dual leh en ei a pen sawh tuan lo, sawh tuan lo ding ka cih ciang a dual en bangci tua dan a ong om leh en ci a piang lo ding khong mate tampi kingaihsun a phone va pia pah mate, iPad va pia pah cih dan a hi het lo dingin a, ken kong cihsa ahih manin a ken ong pia lo ding hi mate. Cin tua khit ciang tua counselor nu in bang ong gen lai hiam cih leh tua dan naupangte na ong chengchauh ding hi ci, inn pan taikhia ning bania ong ci ding ci, na ut leh taikhia in mate, ci leng pen taikhia ngam lo ding hi ci e maw. In amau ei nu le pa, naupangten zong pen ei nu le pa i bang ci dia lungduaina, a thuak zawhahna pen ong san thei hi ci e. Bang hiam cih leh amau i khanzia le ei i khanzia kibang lo hi ci. Ei i neu lai ahih leh i nu le pa mithek ki-en in kilau hi ci, mate kimang hi ci. Ahi hang tu lai naupangten pen i mithek ong en in a ei ong control nuam hi ci. Maw, tua ciangin a i tate i control ding a ei om lo ding hi a, nu le pate na ei nu le pa power maw, i za pen i tate tung sum lo ding hi hang ci a mate. In kal khat i cih leh zong kal khat mah dan pia ek ding mate, ensak lo ding, pia vet lo ding mate. Tua dan a hih leng pen amau, aw ka nu bel, aw ka pa bel na bai het kei mai a cih bang lianlian in gamta ei ci. Ahi hang a pen hap gawp ding hi lo mate, tawng gawp ding hi lo, ko gawp ding hi lo in a, ken tua bang kong ci ahih manin a, nang tun tua dan a ong mang lo na hih manin a ci. Bang ci dia, bang a, hih hoihna na bawl manin a, hih phattuamna na ngah, hih thuman lohna na ngah manin a, hih dan ngah hi teh cih khat pen amau i lungsim ah a sia a pha a khentel theih nading a mate genpih ding ci e maw. In ahi hang i a tamzaw pen ei nu le paten pen a hoih ding kisa kha in a, iPad khong phone khong zong pen leisak pah leng gual tung tuang sa kha mate. In ahi zongin a, a taktakin bel iPad khong, bang ci dia laptop khong zong bel a kisam hi sa mah, hi masa kei maw. In amau a tamzaw mipilte in a amau a tate high school a tun mateng uh amau laptop zong na lei vet lo mate. I computer desktop te bek mah na zang in a, a leng la khan mah na zangsak in a, a lupna khan a zong zangsak vet lo mate. TV khawng zong a lupna khan a koih vet lo. Amau i muh nading ah a TV te, a computer te uh koih hi ci e maw. Tua ciang a gentehna phone i piak le zong bang hang a en naupangte phone pia, bang hang a en iPad pia, bang hang a computer pia ci pen amau telsak ding in a, nai tua zah na et le na mit sia ding a, na mit a siat pan a, nai tam na et lua le na khuak zong sia ding a, na khuak ong sia le na pil zah ding, na khanto zah ding, khangto lo ding hi te cia pen en hoih taka amau a tel nading a i gen peuh nak le pen naupangte pen pil lua e, tu hun a maw, naupangte pen pil lua mahmah i ciang a amau tel siam lel hi ci mate. Nong dot bel kong dawng diam bel thei keng e maw. Dawng kha lua ci ei, lungdam ei siamah, kicing peuhmah ei. Zomi bup ading hi mawk in a, na theihna ahih kei leh i na veina teng hong dokkhiat a met a na dok gawp hi in a, lungdam peuhmah ei. Kei lungdam zaw ei. Khai, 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 khai. Lungdam ei, lungdam ei. Tua kidotnate, kidawnnate nakpi takin a thupi ei guai. Zang na mahmah ei. Tua hi leh tu laitak a diakin a gam thumna America sunga tengte bang state tuamtuam ah kiom in a, in a tamzaw in a tanu tapa kinei ci mai ni, naupang kinei. In a diakin a hih sang piang dih tawh kisai vai, ahih kei leh high school te bang a diakdiakin a sang khawng utna peuh ah kituah ziauziau huai mai hiam? Ahih kei leh biakna sang mah kahsak huai hiam, kumpi sang mah kahsak huai hiam cih tua nam nih nang i muhna hong gen dih uh siamah. Huai. Sang kituah ziauziau cih pen bel, gen taktak ni ci leng bel maw, a tam, a taktak in bel, hoih lo zaw ci phot ni maw. Bang hang hiam cih leh i naupangte pen sang khat pan sang khat a kituah ciang amau lawm thak na bawlbawl kha e, mi thak suaksuak in amau nuamsa lo maw. In ahi zongin a bangzah taka nuam a sa kei zongin a ei nu le pate na inn panin a, a sang a kipat ma a hoih taka gen thei ding mate. Mun dangah tua dana a vai i pa, sa tua sangin a paina a thu a hang pen in, gen hamtang ding maw. Gen hamtang dingin a, tua dana hi leng pen amau thuak nuam sa deuh hi ci. Gen se lo in a, nang tawh kah ni te i cih ciangin a amau thuak zo lo maw. Bang hiam cih leh amau lawm thak a bawl ding pen, i tate lawm thak a bawl ding pen haksa sa lo. Haksa sa lua tua pen ei tawh kibang lo maw, ci pak ni mate. In a lawmte mah tawh amau a high school dong mah khangkhia le ut uh mate. Tua pen kei i muhna hi maw. In tua khit ciang nihna hi thei le bel high school laitak bang hi le bel, tan 9 ciang mate, tan 9 pana i sang i kituah bel, la phamawh kei maw. In tan 9 tan 10 ciang a hiang 11, 12 bang kituah kei le hang hoih pen maw. Bang hang hiam cih leh high school pen amau i Kawlgam ah hi leh, i Kawlgam ah bang hi leh mat ong et dan ma hi lama high school zong a GPA ene maw. Mat ene maw. In a GPA pen ong kiam hamtang mate amau sang thak a kituah ciang a. Bang hang hiam cih leh USA pen, Kawlgam tawh kibang het lo in a, Kawlgam ah hi leh i laisin khat bek mate, i laibu zong khat bek hi napi in a, USA pen sang khat le khat pen a lai a hilh dan uh zong kibang lo in a, a pai dan system zong kibang lo e. In suahtakna gam ahih ciang a maw. In a hih sang sia siamah khat in a, sang naupangte a pil nading a, a theih tel theih nading a, amau a nilan zat kibang lo e. Tua ciang a mat piak dan pawlkhat zong kibang lo mate, a kibang lo ciang a pen naupangte in haksa sa in a, pawlkhatte bang hi leh a GPA uh kia maw. A kiat tak ciang amau a lung uh kia mate, a lung uh kia in a, amau le amau a pil kim lai bang pen a pil lo kisa kha mate, ci zong tampi tak na om veve maw. Na om veve na, tua khit ciang a, gentehna tun tan 11 ci mak ni mate. Tan 11 bang pen thupi lua mahmah maw. In a tan 12 a tung nai lo tan 11 bang pen thupi mahmah, bang hang hiam cih leh tua tan 11 in pen tua tan 12 a ding a thu gen ta e. Amah i college kah nading mate, a university pai nading khawng pen amau a gelgel hi ta maw. Tua khit ciang high school ah pen amau SAT pen phi kha nene mate. In a tua ciang a tuate khawng pen amau, bang ci dei a, phi lo theih lote pen amau tua sungah na phi man kei kha leh, na hih man kei kha leh, na kin man kei kha leh, a man tua a sum hi pah e maw. A sum hi pah e ciang a, tan 11 diakdiak bang pen, kituah het lo, sang dang laih het lo a, tan 12 dong mah pai leh, ama ding a, a GPA khatna, a GPA sang ding maw. Tua khit ciang a, nihna ah, Ama i university a zonna, ama a mat tungtawn a zong kizong veve mete. A sang khong zong tua dan a kizong veve ciang a, tuate pen tampi tak baih tuamsak maw. Tua khit ciang ama zong a lungnuamsak zaw maw. In tua khit ciang private le public bel kei i muhna dan hi le bel ei nu le pa i muh dan hi maw. Muh sia ei koi bang a kahsak nuam. In ahi zongin a, kei personal view bang hi le bang bel, high school lian bang bel private sangin a public bang a pai le bang hoih sa zaw maw, kei bang hoih sa zaw. Bang hang hiam cih leh, public sang pen kum ka gen ngei zel dan mah a, kumpi sang, kumpi pan a hong pai in a, amau i a fund khempeuh pen kumpi pan a hong pai in a, a vanzat uh zong kicing in a, a nate zong kicing zaw maw. In sia siamahte zong khasum cing, bang ci dia, khasum zong tam zaw mate, private sang a maw, sia siamahte, kumpi sang ate khasum zong tam zaw. Tua khit ciangin a amau sia siamah zong pen kicing taka om in a, tua pen gentehna in a, sia siamah khat bang damlohna khat a neih leh pen amau tua district panin a, substitute sia ci in a, tuate pen a Chiang Mai uh a pai lianlian thei mate. Pai lianlian thei maw. Ahi zongin a private ahih leh tua bang a a pai lianlian thei, amau sum pia kha hi tua siamah. In private sang a bang gentehna siamah khat hong dam lo ding ci pak ni mate. Tua amah a sat uh ding om lo e. Tua ciang a district pan a sap kul mate. Tua hi leh tua sangin pan a sum piak ding kul e, amau fund hau lo, amau pia zo khol lo mate. Pia zo khol lo cih dan maw. In tua khit ciang a public sang hi leh pen gentehna i tate bang kitangsapna a nei bang hi zenzen leh maw. Hi zenzen leh pen public sang a pen hoih zaw, bang hang hiam cih leh amau pen special, naupangte a ding a pen sia zong om ngiat maw. In amau public sang i policy pen bang hiam cih leh no child left behind mate. Bang naupang khat limlim bang hang bang hang ahi zong a pen nau cia a cian khe ngei lo ding mate. Tua hi ciang a bangzah taka a thumang kei phial zong a amau pen sang tho pahpah het lo in a, amah i a kitangsam huhna pen a piak zawh nading a amau hanciam maw. Ahi zongin a private hi leh tua dan a ahi zawh nading pen fund om lo mate, special le te a len ding a hilh ding pen siamah amau kawm zo lo e. In tuate om lo, a kilamdangna maw. A kilamdangna tua khit ciangin a public leuleu ciang a pen amau university, community college tampi tawh amau na kizom zaw maw, kizom zo zaw. Tua khit ciang kibawlna tuamtuamte zong pen free hi zaw maw. Ina sum bei lo ci mai ni maw. Ina program pen tampi tak om zaw. Tua hi ciang a amau a ding a, a mailam kha a bang ci dia a khuing hi ding tampi tak kihong zaw maw. Gentehna a kumpi sang bang hi leh, hi associate degree bang tua sang a kilakhol thei pah mate, program khong om, dual credit khong om mate. Tua khit ciangin a hi kimawlna tuamtuamte zong kicing zaw maw. Amau fund nei ngiat ahih ciang a mate. In kicing zaw. Cih dan in a, a na tampi tak pen kicing zaw. Tua dan ka cih ciangin a private sang pen kicing lo ka cihna hi lo in a, private sang leuleu ciang a university college tam tawh kumpi zah a, kumpi sangte zah a tam kizom zo lo. Maw, tam kizom zo lo. Tua khit ciang kimawlna zong kumpi sangte zah a tampi tak koih zo lo. In a koih uhte uh zong pen i pa nop en sum kipia kha maw. Sum kipia kha maw. In ahi zongin a private ka cih ciangin a private zong nam nih bang, nam nih in hong khen leng pen ei i kahsak nopna private te pen 10,000 le 5,000 nuai sia ai ve mate. In tuate a hi level ei a ding a bang ci dia, i tate kitangsapna khong a neih a om level haksatna bang ci dia hoih lo zaw ka cihna maw. Ahi hangin a mihaute kahsakna hi kum khatin 50,000 teng khat bang a bei sangte tawh bel teh kei ni maw. Teh kei ni, tuate pen hoih lua khin ta mate. Amau kum khat a 50,000, 10,000 teng khat bang a kahsak zote pen ei 100 200 tawh amau na buai nawn lo e maw. Amau kawm zo lua mate. In gentehna in a en private sang mah kahsak dingin a i tate bang kitangsapna a na nei bang na hi zenzen leh a pualam ah en i kawm kul ding ahih ciang a kei bang ka tanute bang, ka tanu bang tua hi pau hilh siamah bekbek ka kawmna nai khat dollar 250 pia e maw. In kum nih bang pai setset e maw. Bang hiam cih leh ko bang hi leh ka income un a qualify lo ahih ciang a, tua ciang hi dan a early program a om lamte ka zong ken thei kha lo mate. Ka hih ciang a, ka siauh nading lampi zong ong, lam ong lak ding zong om lo, ken ka kan dan ding zong thei lo, ka dot ding dan ding zong thei lo mate. In i theih lohna hang a pen i sup huai het loh tampi en kisum ka cih nopna hi zaw maw. In i ei tua tungtawnin pen nu le pate i muh dan tek hi kei bang kei muhna maw. Tua hi in cei. Kong dawng mah hiam? Lungdam ei, lungdam ei, thupi lua ei. Tua hi leh khat ong dong lai ning in a. Hih sang piang dih, sang ki-ap dih vai khawng e leh koici dan a kisem, ki-ap, kipiang ngei a, tua khat zong biakinn a US a om Zomite a dingin a kitheih huai thu khat hong suak deih te maw, tua khat zong gen lai dih uh. Sang ki-ap cih dante bel a tamzaw pen sang ap hun pen January le February maw a tamzaw. Ahi hang sang pawlkhatte bang hi le November bang a ki-ap ta maw. Ki-ap ta i ciangah gentehna sang kituah ding i hi le i kituahsak nopna sang i a website ah lut ding. Amau hi taka gam thumna hi USA te bang sang i naten amau bang, amau i muhna pen bang hiam cih leh, en tua sangah i kah tak ciangah amau i policy pen khempeuh thei khin a, a kah a amau hong thei mu ziau ve. Tua hi ciah amau ei bangmah hong sin piah nawn lo mate. In dong leng zong website ah na pai in hong ci ziau mate. Tua hi ciangah en gentehna state piang ding ahi kei leh sang kipiang ding mate, khat le khat kituah ding i hih leh zong pen en sang kum bei ngak lo ding maw. Gentehna tu kha bang hi leh November kha hi na. Tu banga bang en en khol ta ding mate. En khol ta ding, i kahsak nopna en khol ding ina. Amau bang hun ciang ina registration open hiam maw. In registration bang ciang kihong thei, kihong hiam cih pen en a website ah en ding. A om kei a leh mate. A om kei a leh amau sang website khempeuh ah i contact ding khat ta om hamtang mate, nih ta om hamtang, thum ta om hamtang e maw. In tua khat peuhpeuh contact ding ina. Kei pen tua nu tua pa hing maw, tua sang in pan hing, ahi kei leh tua state pan hing, hong kituah nuam hing. No sang bang ciang ap na hi uh hiam, sang naupang thak bang ciang ap na hi uh hiam maw. Bang hang hiam cih leh amau sang pen, sang naupangte pen amau letkhan ziauziau lo ve. Letkhan ziauziau lo. Pawlkhatte bang hi leh, sang khat pan sang khat a piang ding hi leh, ama i a district i huamna kibang kei leh amau letkhan vet lo. Tua zong om maw, letkhan vet lo. Bang hang hiam cih leh bus i a dawn nading tawh amau senpi sa lo, amau letkhan vet lo. No pen ko district a nong pai ding, hih sang a nong pai ding hi lo a. No district a tua sang a na pai ding hi. Maw, tua ci a hiang gentehna ina hih sang mah nong pai nop teitei leh nang pen school bus in hong dawn lo ding hi ci ngiat e amau. Tua khat zong om maw. Tua khit ciang ina gentehna ina i en bang, hih private sang a limlim ahih nak leh bel ei nu le pa ten dawn kikha mate. In kumpi sang ahih leh bel amau bus in hong dawn hong kha ve mate. Hong dawn hong kha ci leng maw. In a tamzaw pawlkhat leuleu cianga pen amau hi a tamzaw hi kei na sang khempeuh in pen sang naupang luite usapi. In amau pen November kha a kipan a amau hih ta, kua teng hong pai lai ding maw. Amau hih ta, sang pawlkhatte, tun bang kei ka sepna sangte bang hi leh amau November kha a kipan ina kua teng hong pai lai ding na hi uh hiam, mai kum ciang ci-in a amau ina lai hong puasak pah e. Maw, lai puasak pah ina nu le pa ten paisak lai ding le letmat thu pah in. Tua sangah gentehna tun tan 3 a ong naupang khat mate. Pen tan 4 mai kuma a kah ding pen tua sang ina a pai lai ding le mai kuma hong pai mah ding hi ci letmat thu leng ama a dinga mun na koihsak mate. Thum bang sang bang, tua sang class khat a nih bang thum bang a pai nawn lo ding letmat a thu nawn lo te i mun pek a ei a sa hong thu ai ve amau. Maw, i siau tak ciang a sa hong thu ai cianga en sang i ap nop leh maw, sang i laih nop leh state dang pana piang dinga hih nop leh pen kum bei ngak lo ina i kan pah ding kisam maw. Tua khit ciang ina registration a bawl hun pen a letkhan uh hun uh pen maw, bang ci dei a, i lap ding thupi maw. Tua hi in ce kei theih dan hi le maw. Ok, ok. Lungdam ei le kuai, lungdam mahmah ei, siamah nu ahi zong ina. Hih sungah siamah Tawi Lun ahi zong Pu Kes Cin ahi zong ina nakpi takin a nuam hang ei, tuni hun nuam tak khat zangkhawm thei hang ina, bek tham lo ina comment ah ahi zong ina live pan hong ente ahi zong ina nakpi takin a lungdam ei maw. In ZPCC fundraising pan ina Zomite metna ni thuhoih thupha ahih nak leh hanciam ina a kigen to le a kizang toto dih mailam ah zong maw. Ina diakdiak ina tuni bang numei lamah siamahte na limtak ina nu le pa le tate kikal ahi zong ina tua bek tham lo ina ziah pilna a thupitna ahi zong ina US a diak ina gam thumna a nuntak khuasak zia dan ahi zong ina mataw a kitangsam mahmah thu vive ahih man ina mailam ah zong a kisam bang ina hih lai pan ina hong kitangko zel ding, hong kihawm kha zel ding ci zong kitheisak nuam hang ina nakpi tak ina lungdam hang ina hunte na nunglam ah pai ni in. Bang bai zong ina tuni 1 million project ahi bang mah ina i fund zonna zong a kuamah tek ina mangngilh het kei ni ina, in Zogam phuhna ding ina Bek tham lo in ah ZNV ah zong lut nai lote lut hamtang ni cih zong kitheisak hang. Tua bek tham lo in ah i lucky draw te zong i lei ding ahi zongin ah, hong zuaksak ding ahi zongin ah, a kuamah tekin ah vaipuak a nei khempeuh in ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang cih masa in ah pulak nuam le kitheisak phapha hang in, i nakpi takin ah lungdam in ah, tu kha pen Thanksgiving kha ahi bangmah in ah lungdam koh kha maw taw, Topa tungah a diakin ah lungdam koh kha maw ci ni in ah, in tua ding ah zong maikal sung bangah Thanksgiving tung ding suak ka hih manin ah i om omna ciat ah Topa in ah Thanksgiving hun nuam a zang khawm thei ding in ah mimal kim le Zomi khempeuh Topa in hong thupha hong pia hen la, innkuan unau sanggam in ah Thanksgiving hunte nuam takin ah a zang thei ding in ah Topa in Zomi khempeuh thupha hong pia ngiat ta hen. In tua hi in ci in ah tuni tak hun le vai ahi zongin ah, mailam masuan ding, Zomite masuan ding ahi zongin ah, Siamah Huai mah thungetna ciat leng ut hang in ah, Siamah Huai a lem diam aw, Siamah Huai nang deih takin ah Zomite ding in ah thungetna neihsak in la, tua tawh tuni tak i hunte hial bawl in ah, hi ni in ah i dam a le maikal ah cidam in ah maw taw, kimu kik ni cih maw. Kigen nuam hang ei le maw, Siamah Huai nang thungetna neihsak o le. Thungen ni le. Vangliatna minthanna tawh kidim kote kong biak uh, vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa nangmah nong ompihna le nong hehpihna hangin ah tuni ZBCC fundraising kipat pan a laizang a tawp dongin nangman nong makaih a laite nong hoihsak a, kong thum kong taunate khempeuh uh nangman hoihtakin thute kigen thei in ah, hoihtakin kingai thei ahih manin ah, tua banah internet te mahmah zong hoihtakin ah hong hoihsak na hih manin ah na tungah nakpi tak, nakpi takin ah lungdam ung a, vanglian kong biak uh Topa Pasian. ZBCC fundraising ah hi panmun nei na tate khempeuh Topa nangman a omna ciatciat ah thupha hong pia inla, hi ZBCC a support mite, minam tampite khempeuh zong Topa aw, nangman amaute a omna ciatciat ah cidamna le mapai daupainate zong hong piaksak ngiat ta in. Hihte hangin ah minamte sungah kipumkhatna le a ki-itnate a khang semsem te hong hisak ngiat inla, tuni a kipanin ah Topa nangman ah mailam hunte ah zong hong makai to semsem lai ta in ci-in ka hun ka vaite khempeuh na khut kawk muanhuai sungah apin thu ngenin lungdam kong ko a, vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei le, siamahte zongin ah hong kihel kuamah tek hi ta leh hong etsak le hong share sak, comment ahi zongin ah star hong piate ahi zongin ah Topa'n thupha hong pia hen la, Thanksgiving hun nuam ci-in ah Topa min tawh thupha kipai hang ei. Sun pha, zan pha, tek ni le zing pha.